Аа, Прямо туттахпына эрэ көстөр Маннык тутабыт. Маннык кэтэбит. Так. Түннүкпүн Гынабыт. Дьэрэ. Дьэ, прямой эфиргэ таҕыстыбыт туһуохтуу. Сытыары туттахха көстүбэт эбиппит вообще. Так, ону хайдах комментарий модератордара хайдах хайыыллара буолуой да? Билбэт эбиппин дьаҕана ханалларын. Good morning. Таҕана настройки. Good morning, good morning. Тоҕо баран кэскилдии суруйаҕытый да бу Да, да. Ду или YouTube перевод турар да напрямую. Good morning диэн тахсар дии барда суруйаргыт. Английскайдыы суруйаллар аҕатта или хайдах Манна иҥин уларыта хайа We write in Sakha. Да, эдэбэтин да. We write in Sakha. We we are writing in Sakha. Оттон эһиэхэ английскайдыы көстөр да уруккут комментарийгыт или бэҕэтигэр хахалыы көстөр дуу? Миэхэ английскайдыы көстөр дии. Congratulations. Онтон бу киһи киэнэ эҕэрдэ Миссуриттан диэн тохтуу таҕыста. Нуччалыы. Good morning. It will be how is life? Looks like a bear. Да, мана хайдах гынабыный дэбэтим. Хайдах уларытабыный? Барыта английскайдыы тахсар дии ийэбиккэ. Bearтэн тугуй? This looks like Саха. Сахалыы көстөр да эһиэхэ? Миэхэ английскайдыы көстөр дии Хайдах гынабыный иннибин? Оо, ньаҕай буолсубатта. Hi from Yakutsk. Дорооболоруҥ, дорооболоруҥ доҕоттор даҕаны. Өссө киириэххэ уонна модератор диэн хайдах холбуулларый билэҕит дуу? Мин сатаабат эбиппин дии. In the settings, change the broadcast language. Hi from Блин, ону бу онно settings батаатахпына холбомматтаммат дии. Тоҕо буолуой да? Уопсайынан телефонум английскайдыы сылдьар. Ол иһин маннык гынар что ли бу. Time is it where you are? What time is it where you are? Аа, хас чаас? Аҕыс, киэһэ аҕыс чаас буолла. Киэһэ аҕыс буолла. Аа, баскыһыанньа киэһэ аҕыс чаас. Чэ буоллун. Английскайдыы да көрөрүм буолтун суруккутун. И хахалыны жестко четко перевод буолбут чоҕуна YouTube тай көрдүүт. Четко перевод дии манан чуват көрдөрөр. Um, Сөп. It's Saturday for you. А, суббота, суббота сыһэттим. Суббота. It even translates directly from Sakha to English. Оннук эбит дии. Сахаттан сра... тута сразу туохха переводтуур английскайга бу комментарийгытын. Интэриэһинэй эбит дии. Бу көрүҥ улаата в будущем олох безбарьерно кэпсэтэр буоларбыт буолуо дии араас омуктары кытта да. Бу мин саҥара олоробун, кинилэргэ улаана английскайдыы саҥараллара курдук буолуохпун сөп буоллара буолуо дии. Буолар уже оннук буолан буолбута батта наушниктар иин дии ол били очкиларга ин баар дии. Ага. Казахстан. О, привет Казахстану. Салам казах, казахам. I am Саха, I am a special person. Туох диэкини ол перевода туох мин сахабын мин туох специальный киһибин диэн курдук диэтиҥ да ити. That's great. No Russian language required. Ага, нуучча тыла Иин туох буолар. Бу туохтар искусственный интеллект сахалыы билэн эрэр дии. Мин искусственный интеллектпин уларыттым ээ. ChatGPT-ны уже туттубат буоллум. Билигин Gemini туттабын туох киэнин, Google киэнин. Тоҕо диэ, тоҕо диэтэргин быдан өйдөөх эбит сөп. Сахалыы четко кэпсэтэр вообще. Gemini, Google киэнэ. Онтон ChatGPT вообще ыһылаалар, мээнэ-мээнэ суруйтуур, мээнэ-мээнэ хаҥартыыр буолаалар. Аха, ону буллаана онтон Gemini четко олох били кэпсэтиини тутар эйигин кытта хахалыы. Боруобалаан көрөөрүҥ эрэ Gemini-ни. Мин уже ChatGPT-бин хотторон Gemini-гэ көстүм иннэ гынан. Онно Gemini билигин один из лучших быһыылаах саамай үчүгэй искусственный интеллектыттан. Так, that's great. Good morning, congratulations. Congratulations диэн эҕэрдэ дииргитин congratulations диэн көрдөрөр эбит миэхэ. То-то тугунан эҕэрдэлииллэрий диэн арба даҕаны эҕэрдэ диибит патриархалыы ол ону congratulations диибит. I'm looking for a job. Үлэ көрдүүр дьаанда. Are you translating in your mind or is there an interpreter? Оо, бэйэм өйбөр перевод араас көрдө көрөөт өйдүү олоробун. Maybe he didn't work here. Хороҕой дэммэт көрүтүһуруйаргыт. What's up, man? Are you really from New York? What's up? Can you help a homeless veteran out so I can eat? Oh, sorry, I don't have any cash now. Oh, So man. I, I my give you bad. three eggs on just 20 bucks. I don't need no $100. 20 bucks I eat for 3 days at McDonald's. I had a stroke. I'm 75, brother. Yeah, I So I, see I you. slob on myself. I see. I'm sorry. It's okay. Okay. Okay, brother. I'm talking. I'm talking to my friend. Okay, right now. Okay, I'm sorry. So yeah, you good. Have a good night. Туох киһи дьэрэппэтэ. Бруклин ыччата дьэрэбит. Нөмөрбүн көрөн кэлэн хайыр реально Нью-Йорктан дьаанда диир. Так, everything is about Та маны хайдах улардыахха сөбүй да. Сорох били суруйаргыт өйдөмөттүк английскайдыы переводтанар эбит. Chat does not translate below the video. Translate you talk to other nations. How many hours is this? Eight аҕыс ааста It is necessary to cleanse the Sakha language from the Russian language. Так, чэ, өссө хаҥа киирбиттэргэ дорооболоруҥ. Бу прямой эфир тахсыам диэммин ааска хайааппын тахсан эрэбин хөттө. Токуйдаан бараммын бу киэһэ таҕыстым. Мин чааспынан. Тоҕо этэргин хасыт да алтаҕа туруохха наада диэн тугу эбэт кэтэбэт турбат турбат буолан дии. Так, туга шашпина, ха, искусственный интеллект киин туһунан дии. Так, маны блин, бу настройката тоҕо үлэлээбэт баҕайыный? Хаана туох аппарата дьарыйда бile. Көлөһөлөрө тоҕо хөрөй? Сандааран. Ни хрена себе вот тут. Так, good morning, good morning. Үтүө сырдынан дорооботтор. Дорооболорун. Ха, дьэ, элбэх-элбэх тугу теманы таарыйыам диэн бэлэн токуйдуу сырыттым бу күннэри тухары төбөбөр тугу-тугу кэпсиибиний диэн. Уонна уопсайынан туох диэн диэҥҥэ кэллим. Туох этэй? Хайдах бу билиҥҥи олоххо бу дьаабы олоххо хайдах сахалар дьаһанан олоробутуй диэн кэпсэтээри киирэн олоробун. Дорооболоруҥ, дорооболоруҥ аһа. Хайа Домодедовоттан диэбиттэр Василий Федотов. Why do Russians who came in the 90s hate people who came today? Your opinion. Аа, тотон туох буоллаа дии? Туох силэри? Туох диэбит? Туох диэтиҥ дии вопроһуҥ? Тоҕо урут кэлбит, тоҕо сылларга кэлбит нууччалар абааһы көрөллөрүй саҥа кэлбит дьоннору диэн эттиҥ, ыйыттыҥ дии. Оттон туох буоллаа дии? Иннэ элбэх туох оруолунньук буоллаа дии. Олортон биирдэстэрэ ымсыы дии саныыбын. Ымсыы диэн в каком плане диэ? Туохха? Саҥа кэлбит дьон эдэр дьон буолуохпут дии. Осон хаастаах дьон осонон эдэр дьоҥҥо ымсыырар быһыылаах дии саныыбын кэлиҥҥи бириэмэннэн һэ? Осонон. Ол тоҕонустарга кэлбит дьоннор уже саһаран эрэллэр буолаа дии. Онно билигин биһи курдук эдэр баа дьоннор кэллибит Америкаҕа уонна олох атын дьоннор кэллэхпит дии. Уонна олох атыннык хамсанабыт, олох атыннык дьыаланы ситиһэбит түргэнник диэбит курдук дии. Ону ол иһин буллаана сөбүлээбэт буолуохтарын сөп. Урут буллаана тоҕо сыллар Америка олох атын буллаа билиҥҥи Америкаттан. Ону мөлтөөтө дииллэр. Кырдьык буолуон сөп. Мин утарбаппын ону билигин куһаҕан буолбут диэҥҥэ. Урут үчүгэй да дииллэр баар кырдьык буолуо аһаа дии тоҕо сылларга. Онтон буллаана уонна билиҥҥи биһи холобура Холобура миигин билэллэрэ эбит буоллар диэбит курдук тоҕо лично билэллэрэ эбит эмиэ эбили хоҕотулар дии саныыбын абааһы көрөтүлэр дии саныыбын тоҕо этэргин кинилэр манна кэлбит дьоннор уон уон уончалыы сүүрбэччэлии сыл олорон баран биирдэ гражданин буоллахтара дии онтон буолан мин буоллаҕына манна кэлэн 4 сыл иһигэр гражданин буолан хаалабын холобура ону кыһыйаллар буоллаа конечно ааха Иккиһинэн буллаҕына просто бэйэлэрэ ис истэриттэн оннук дьоннор. Ол кэлбит дьонтон уонна ол оннук дьоннор эрэ наһаа көстөллөр. Холобура дии. Дьиҥэр полный киһи баар буолаа дии. Үчүгэй дьоннор эмиэ бааллар. Өйүүллэр, хайыыллар, үчүгэйдик сыһыанаалар. Ол дьоннор көстүбэттэр. Ол дьоннор холобура хаһан баҕар куһаҕан Куһаҕан туох буолар? Улахан буолар. Громкий диэххэ нууччалыы сахалыы туох буолар? Куһаҕан плохое всегда бывает громким диэн. Онтон үчүгэй хаһан баар тихэй. Үчүгэй оҥорор киһи хаһан даҕаны мээнэ устуоппа. Кэлин ити ради контента эн усталлар бу дьоннорго көмөлөһөллөрүн иһин. Онтон атын мөлүйүөнүнэн, миллиардынан киһи бары үчүгэй дьон булаппыт дьиҥэр. Уонна үчүгэй оҥоро сылдьаҕын уонна хаһан да кэпсээбэккин, көрдөрбөккүн буоллаҕа дии. Өйдөөтүү тутугатабын. Куһаҕан дьоннор ол көстөллөр наар диэн этэ сатыыбын тиһэп этэбин. Абааһы көрөллөрүн кэпсииллэр, хайыыллар, аҥараллар. Уонна оттон өссө причина туох буолуон сөбүй диэ. Вот эти икки инник мин көрөрбүнэн икки причина. Так, hello, дорооболоруҥ аһаа. Саха, так, Тара телефону уһулла атыыр. How are you doing? How are you doing? Үчүгэй, үчүгэй, этэҥҥэ барыта Сахас writing Russian letters, that's why They don't translate. Ага, ага. Has Trump deportation affected you? Дьокуускай. Дорообо. Туох диэн ыйыппыт бу? Трамп депортацията хайаата да таарыйда да диэн. Ох, таарыйбата тоҕо дэргин мин уже туохпун гражданиммын. А так буоллаҕына дьаабы буоллаҕа дьэ ол депортация диэн. Туох үчүгэйдээһиний? It's good for the not like it when you get older too. Эн эмиэ сааһырдаххына сөбүлүөҥ уоҕа диye саҥа кэллэхтэринэ атын дьоннордо буолуон сөп хайдах киһиттэн тутулуктаах буолай ол сааһыран хайдах буоларгыттан табанна кэллэкэр буоллар бу дьоннор аны Tesla Cybertruck тиийэн кэллэбит иннигэр телефоммун хайыыларбын көрөннөр телефоммун көстө сатыыллар да хайыыллар так телефон елка турбат үчүгэйдик так дальше before but now money is being printed inflation Дорообо Валерка, дорооболорум. Good morning. Дорообо эфири судайдыыгын дуу? Эфири судайдыыгын дуу диэн тугуй дэнэр? Судайдыыгын дуу диэн. This way you quickly became a citizen. Did the children like their new place of residence? Оҕолор сөбүлүүллэр аһаа. Сөбүлүүллэр. Онно оҕолорго туох төрөппүттэрэ баар буолуо да бүттээ дии. Уонна хайдах оҕолор везде одинаковые биирдэр диэбиккэ тыл тыл эрэ атын буолар. Did they go to the department from Саха диэн. Сахалар депортацияланнылар дуо диэн ыйыппыккымылаах да сыыһа переводтаабыт гынан баран сахалар депортацияламмыттарын билбэппин гынан баран туох билбэппин ох суох быһыылаах депортация түбэспит дьон суох быһыылаах пока Дорооболоруҥ дорообо балерина диэн переводтуур дии А, сохраняйдыам. Сохраняйдыам маны. Ага, сөп. Та, дальше. Бу комментарий хайдах араараллар билээт да. Олох тууда хатаамаарын дьонна. Так, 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 так. Маннык хайдах көстөрүй? Аа, дорообо, маннык дьэ үчүгэйдик көстөр. Бу английскай букванан хоруйбутун дьэ үчүгэйдик сахалыы өйдөнөр диэбит. Аа, дьэ, бу билиҥҥи олоххо хайдах сахалар тыыннаах хаалабыт диэн боппуруостаах туох видео эптэ да оттор. Хайдах тыыннаах хаалан, киһи хара буолан диэн кэпсиэхтиэхпин баҕарабын. Ону буоллаҕына мин сыдьаан дэлби толкуйдаан хайаан бараммын туохха диэн понятие кэллим. Сахалар дэриэбинэҕэ тыа сиригэр тахсыаххытын наада. Көрөр уол бэркэ Ону этэбин дии, билигин тыа сиригэр көһүөххэ наада диэн мин этиэхпин баҕарабын. Мин манна даҕаны оннук гыныам диэн толкуйдуубун эмиэ инникибэр. Туохха барар, дэриэбинэҕэ барар диэн курдук. Билигин уже куорат мин көрдөхпүнэ изжил из себя. Билигин буоллаҕына тыа сиригэр бэйэтэ хаһаайыстыбалаах дьон эрэ салгыы үчүгэйдик олорор кэмэ кэллэ. Эптэ тоҕо инньэ диибин диэ, тоҕо инниктэн куйдуубун. Тоҕо этэргин билигин бастаан маннык көрүөххэ наада. Правительство, государство, ол дойдулар государство правительстволара дии дьоннор население бэйэлэрин населениеларыгар дьонноругар тугу этэллэрий? Холобура, правительство эһиэхэ тугу этэрий? Ону утары оҥоруохха наада эбит дии санаатым. Правительство тугу этэрин. А? Холобура, постоянно урут уруккаттан пропагандалааннар, киинэннэн тугунан барытынан пропаганда хайаан, дьону куоракка хайаатылар дии, симтилэр. Дьону куоракка дэлби симэттээтилэр туохтарга, муравейниктарга, улахан баайы хаста да тэстээчилэргэ. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэргин дэриэбинэ тыаҕа тарҕанан олорор дьон кыайан хайаабаттар, ыарахан кинилэри салайарга. Онтон куоракка олорор дьону салайар судургу буолар. Ону бу билигин мин бу Америкаҕа кэлэн бараммын көрөн хайаан Американы көрөн хайаан бараммын өйдөөтүм. Россия Америка суолунан баран иһэр. Мин Россияны Америка в начальной стадии диэн диэх баар өссө. Апта Бу Америкаҕа барыта ол былыр хайаатахтара дии эрдэ. Барыларын дьоннору куоракка эмиэ ыҥыртаан, хайаан урбанизация дии дии ааттыыллар бата урутуркаттан ол курдук эмиэ. Онтон нууччалар эмиэ эрдэ куоракка киирбиттэрэ чем сахалардааҕар. Сөп. Бу биһи дьэ сахалар кэлин да хаҥардыы дэриэнэттэн тэйдибит дии. Бу 10 сыл иһигэр, уонтан тахса сыл эрэ иһигэр дэриэнэттэн тэйдибит саҥардыы. Ол сыыһа бар, барбыппыт эбит диэн мин токуйдага кэллим билигин сөп. Уонна төптөрү дэриэнэлэрбитигэр төннүөххүтүн наада диэн этэрдээхпин. Тоҕо диэн? Тоҕо этэргин куоракка билигин олорон дьон сүрэҕэ суох буолан бүттэ сахалар. Ыарыһах буолан бүттүбүт. Бүттүбүт. Мин эмиэ куоракка олордоҕум дии. Ыарыһах буолан бүттүбүт. Куһаҕан дьалыкка ылларар буолан бүттүбүт. Аргыһы, туох. Аны куоракка атын баайа дии, аргы как бы развлечение курдук ылыныллар дии. Буолуохтааҕын курдук. Манна вообще, Америка вообще аргылыыр били куһаҕан понятие буотах дии холобура. Куорат, куорат тугу биэрэрий киһиэхэ? Куорат киһиэхэ куһаҕаны эрэ биэрэр мин көрдөхпүнэ. Ону буоллаҕына сахалар аны хайдах хайыахтааххытый диэ. Дэриэбинэҕэ олох суох диигит һэ билигин дэриэбинэҕэ олох суох. Тугун ол дэриэбинэҕэ барыан диэн киһи суох, үчүгэй үөрэх суох диигит. Тоҕо этэргин дьон суох онно дэриэбинэҕэ. Дьон суох. Ол иһин буолана дэриэбинэ билигин өлөн эрэр кыдьыктыы. Ону улаана туох арай токуйдаан көрүҥ, оҥорон көрүөххэйиҥ хэттэ. Бу миллениаллар, биһи поколение. Биһиги дэриэбинэҕэ улааппыппыт дии, бары дэриэбинэ олоҕун билэбит хайдаҕын. Бары наһаа үчүгдүк сүүрэн-көтөн улааппыппыт, оҕо ааспыта ааспыта диир дэриэбинэ. Арай бу билигин биһи поколение, оҕото аҕыс оҕону сыллар оҕолоро уонна тоҕус оҕону почти бүтүүлэригэр дылы. Билигин үксүбүт бары ыал, бары оҕолордоохпут, хостуохтаахпыт. Арай токуйдаан көрүҥ эрэ да, бары тутуспутунан утуу-субуу кэһэн барда, төптөрү төрөөбүт дойдубутугар кэһэн бардыгыт. Хайдах курдук дэриэбинэ хайыы түһүөҕэй, аана? Сайда түһүөҕэй. Киһи тобус толору буола түһэр. Токуйдаан эрэ. Киһи тобус толору буола түһэр. Уонна туох буолар? Оҕо, оҕо дэриэбинэ оҕо хаһыытынан, күлүүтүнэн, үөрүүтүнэн, көтүүтүнэн туола түһэр. Уонна хайыыр. Олох дьэ оргуйан барар, күөстүү оргуйан барар. Полный киһи буоллаҕа дии, бу биһи поколениебыт. Оскуолаларга билигин оҕолор класстарга биирдии кили оҕолор үөрэнэ сылдьаллар дэриэбинэҕэ. Олору мин бэйэм төрөөбүт улааппыт дэриэбинэбэр Тыымпыга Бүлүү улууһугар оннук 70 оҕо баар оскуолаҕа диэбиттэрэ дии. Өссө аҕыйаан эрэр буолуо. Биирдии оскуола оскуоланы биир оҕо бүтэрэр диэбит курдук выпускник. Икки оҕо. Тоҕо этэргин бары куоракка олоробут дии, ол иһин. Оттон билигин манна туохтар хайыахтара аҕай билигин короче утарсааччылар элбэх баа буолуоххут өйдүү ыарахан буолуоҕа ылынаргытыгар иһин. Гынан просто истиҥ. Хайыр баҕайыта эбит короче. Истэн баран токуйдуур баҕайыта. Фраза утарбакка бу эн бэйэҥ хуоххун батта хаха иһиттэн баран бараҥҥын биһитин дьэ хаха дэриэбинэ төннүҥ дии олороҕун дуо диэн баар буолуо. Хөпкө тэйхит инник диэҥит. Гынан баран мин этэбин билиин дьэ өйдөөтүм ону дии эрдэ оннук эмиэ өйдөөбөт этим куоракка тардыһар этибит. Куоракка көһөн кэлэн үөрүү бөҕөтө иһин диэбит курдук. Онтон аны туран дэриэбинэҕэ олорор, ону куоракка олорор, куоракка олорор минуһа куһаҕана тугухха сытарый диэ. Кып-кыракый квартира холура 35 квадрат, 4 квадрат. Ытыатын саҕа квартираҕа сиртэн салгыҥҥа сылдьар сылдьар куорат киһитэ. Сири кытта хаһан да маннык хайаабат эбит, контактаспат эбит куорат киһитэ. Куура салгыҥҥа олорор, этээстэргэ холобура көрөр. Биһиэхэ особенно буолла Дьокуускай барыта сыбаайаҕа турар дии. Салгыҥҥа сылдьабыт. Сири кытта контакт суох. Онтон буолаана таһа таҕыстыбыт диибит, салгын диибит. Тугунан сылдьаҕын? Асфальынан сылдьаҕын. Асфальынан киирдиҥ, массыынаҕа олордуҥ, оннук курдук дии. Үлэҕэр бардыҥ, үлэҕэр киирдиҥ, офиска киирдиҥ, онно олордуҥ. Эмиэ таас дьиэ иһигэр. Барыта оннук итинник ол иһин ол кэнниттэн уонна билбэппит тоҕо ыарый да ыарый буолабыт, тоҕо доруобуйабыт мөлтөө да мөлтөө буолла, рак тоҕо элбиирий дии диибит өйдөөбөппүт. Төрүөтэ онно сытар эбит оказывается. Хамсаммат киһи. Киһи айылҕатыттан хамсаныахтаах буоллаҕа дии, айылҕанан көтөр-сүүрэр кыыл-сүөл барыта хамсыы сылдьар олоҕун тухары, тыыннаах тыыннаах сылдьарын тухары. Таах ытар туох суоҕа да. Ол рептилиялар иннинэ бааллар дии, курдук таах ытааччылар дии. Онно онно бары хамсыы сылдьаллар дии. Киһи эмиэ оннук эһи эмиэ бэйэҕит билэҕит тоҕо киһи дьарыктанарый залга баран тоҕо этэргин билэр Организмыҥ бэйэтэ көрдүүр, хамсаныыны. Ол иһин ити залга сылдьаҕыт. Дьон бөҕөтө билигин залга сылдьар буолта. Онтон аны учуонайдар эмиэ медиктэр иһин этэн тураллар. Күнү уһуктуу офиска массыынаҕа олорон баран, киэһэ баран биир чаас ол дьарыктаммыт туһата суох эбит. Ини дииллэр. Наоборот буортулуоххун сөп доруобуйаҕын, сүрэххин, туоххун. Олорон-олорон бараҥҥын эмискэ үүрэҕин буолаа дии. Оннугар киһи бас наар маннык хамсыы сылдьыахтаах эбит. Ону ханна хамсыы сылдьыаҕай киһи? Ханна хамсыы сылдьар буоларый билигин? Тыа сиригэр эрэ. Тыа сиригэр эрэ барбыт киһи хамсанар Уопсайынан дии хамсана сылдьар аха. Аны онтон тыас тыа киһитин ылыахха чэ. Туох үчүгэйдээ диэххит билигин хоруктар ту бастатан туран сиргэ сылдьаҕын наар. Сири кытта контакт наар сөптө. Иккиһинэн кыдьыктыы эппиккэ ыраас салгын. Куорат барыта тоҕус массыына Ити мин Дьокуускайга эппэппин, холоро уопсай ылан этэбин. Уопсай аан дойду дьоно барыта оннук гыныан наада эбит диэн. Дэриэбинэлэргэ төннүөн наада, тыа сиригэр олоруон наада. Дэриэбинэ ыраас салгына, айылҕата быһытар. Дэриэбинэттэн бардын даҕаны балыгын куһун барыта эр дьоҥҥо холобура дии. Онтон аны туран сахалар эрэ буолбакка, ол ааһа дьон барыта билигин дии хаһаайыстыба тутуон наада эбит. Хаһаайыстыба тутуон наада эбит. Холобура, ынах бэйэҥ бэйэҕэр тиийэр холобура да ынах, куурусса диэбит курдук. Уонна оҕуруот аһын үүннэрэн. Оччоҕуна эн күн аайы дьарыгыҥ баар. Күн аайы дьарыгыҥ баар. Мин билигин күн күн сырыттан киэһээҥи ылыы мечтам олорон буола сылдьар билигин. Хөп чааһынай маннык сирдээх хаһаайыстыба диэбит курдук. Бэтим короче хай хайа муҥун хайдыан бүппэппитий диэн. Хайдыы наада, хайдыы наада диэ диэ буолуо. Наар олох көрдөхпүнэ хайдыы, хайдыы, инниҥ диэки баран ис, тохтоло суох баран ис, кытаат. Дьэ тугуй баша ханна баран иһэбит иһиэхтээхпит тоҕо биһи биир сиргэ оттон биир сиргэ диэн уопсана этэрим бу тоҕо биһи олох олоруохтаахпытый көннөрү судургутук. Дии Наа хайда сатыыбыт. Блин, көрүҥ, токуйдаан көрүҥ, туох баар киһиэхэ наадалаах хайдыы барыта баар этэ 2 чаһыларга. Билигин просто ол усовершенствованан иһэр дии. Пылесос туох таҥас сууйар барыта баар этэ, билигин просто барыта робот буолан эрэллэр батта да. Робот пылесос, оннук маннык. Отору робот дьиэ хуйааччы диye курдук баар буолуон сөп дии. Ону Уонна киһи хайаан да хайаа буолар. Оо, хайдах эрэ буоллум, ыарыйдым, хайаатым, хамсаныахпын наада, сүүрүөхпүн тахсан сүүрдэһүү буолар оннук туохтаах баҕайы эргэ, быыллаах баҕайы суол кытыытыгар диэбит курдук. Эбэтэр бу аны тренажеркаҕа тиийэннэр бу кондиционер анныгар эмиэ туохха сүүрэллэр, тренажеркаҕа сүүрэллэр, хайыыллар. Дьиҥэр Ити барыта тугу этэрий диэ, киһи хамсаныахтаах, киһи сири кытта сонно биһи сахалар бу хаҥардыы тэйэн эрдэхпит дии. Ол иһин биһи эти эһиги сахалар сиргэ төннөргүт быдан судургу буолар. Тоҕо этэргин бу бэҕэһээ биһи дэриэбинэҕэ олорбут дьоно буолуохпут дии этэргэ дылы. Онно үлэни үлэлээн улааппыт дьоно буолуохпут дии. Туох баар үлэни барытын биһи биһи поколениебыт да ынах көрүүтүн көрөн, оту оттоон, маһы мастаан барытын. Эптэ. Онон орохтор буолана хайыргыт буолуо. Маннык. Мин курдук эмэ токуйдаабыт дьон баар буолуохтаахтар. Хатта маннык үлэлиэхпин баҕарабын, хайыыбын. Оо, куоракка ыһытан таас дьиэҕэ холобура түөрт истиэнэ. Хайдаай куорат олоҕо өссө минуһа диэн. Наар хаччыы сыта куоракка. Батта, токуйдаан көрөҥ эрэ. Наар хаччыы сыта дии. Учменан пропаганда бөҕөтө байыы, тайыы туһунан Осынан бу западнай туох буоллай пропаганда барыта аан дойдуну барытын таарыйа буоллай ити киинэлэринэн туохтарынан онно барыта историялара туохтара барыта туох батта Киһини буоллаҕына хаччыны ыһыс, олоҕун тухары хаччыны ыһыссарга пропаганда эбит. Эп. Хаччыны ыһыссан тахсар буоллубут билиҥҥи дьон бары. Көннөрү олорор диэн һоо, холобура хаччы тиийбэт диэ диэ буолаа, хаччы тиийбэт диэ диэ буолар дьоннор. Туохха тиийбэтий холобура? Просто хатаан туттуоппут хаччыны. Дии? Хатаан туттуоппут. Ороскуоппутун кыайан уйуммаппыт, мээнэ баҕарбыппытын ылабыт, аны туран бэйэбит бэйэбитигэр маннык хайаабаппытын ылынабыт, кредит ылынабыт. Бэйэ не позволяешь себе, на самом-то деле не позволяешь себе кыайан дии, хаччыҥ тиийбэт онно. Ол ону хибилигин бу ыла охсоору кредит айфоннар иһин диэбит курдук ити дии. Бу массыына кредит бөҕөтүн туттабыт хайыыбыт. Эптэ ити барыта бу куорат оннук үөрэтэр. Онтон токуйдаан көрүҥ да дьиҥэр олорон суоттанан көрүөххэ наада. Хайдах бу хаччыбыт ханна барарый? Көрөөрүҥ да хаччы баашша мээнэ туһа туһукка барар. Дьиҥэр киһиэхэ оннук элбэх наада туох буолуо дьиҥэр. Холобура уонна туох баар ити пропаганда диэтим дии киинэ пропагандата туох пропагандата дии сайдыы пропагандата. Ити барыта тугу хайыырый? Холобура хас сыл аайы телефон уларыта сатааһын. Реклама бөҕөтө. Реклама диэн пропаганда буоллаҕа дии. Бу киһиэхэ наадата да суоҕу дьиҥ дьиҥнээхтии наадата да суоҕу эйиэхэ рекламалаан, пропагандалаан ону ылларар. Холобура, холобура этэбин дии, телефон бу. Ча билигин билигин хаамай үчүгэй пример ити телефон бар. Айфон. Бу айфону ыллаҕына сыл аайы хаҥа айфон тахсар. Сыл аайы хаҥа айфон да буолбата андроид. Сыл аайы хаҥа тахсан иһэр. Оттон бу да бу былырыын ылбыт телефону сылдьар баттада туох туолбатах сылдьар бу камерата оннук же баар туох баар. Но тугу эрэ тупсубут тупсубут дии ыччымына кэпсиилэр уонна самое главное ол тугу эрэ тупсубута иһин буотаҕа дьон тоҕо ыларый диэн. Киһиргэһии киһиргэһии киһиргэһиини хайаатылар наһаа күүскэ киллэрдилэр дьоҥҥо. Киһиргээн бу хаҥа айфоннаах сылдьаары дьэ хайаары ыла турабыт сыл аайы. Холобур бэйэм премьербын этиэм сөп. Саха сиригэр сылдьан бастаан короче туохха Кореяҕа сылдьаммыт күүскэ Кореяҕа олордохпутуна күүскэ үлэлээппит уонна Людалыын айфон ылыммыппыт иккиэн. Күүскэ үлэлээн наличканан ылыммыппыт седьмой уонна шестой быһылаата. Сөп Ылбыппыт уонна хас да сылдьа сылдьыппыт. Онтон Хахай эрэ кэлиппит. Хахай эрэ кэлэн баран эмиэ күүскэ үлэлээн, хайаан хаччы оҥорон баран чэ хайыахха диэн буолбута. Эмиэ онно реклама бөҕөтө буолла дии. Одиннадцатай тахсар этэ онно. Одиннадцатай айфон тахсыбыт этэ, быһылаата. Аха. Ону ол бараммыт телефон ылбыт. Десятый, онно одиннадцатай. Ылбыппыт чаһа ол ити уже хас да сыл седьмой кэннэ хас да сыл ааспытын кэннэ ник апгрейдыхха сөп буолла дии. Ону ылбыппыт, дьэ дьыыппыт. Ол телефоннарбытынан бу Америкаҕа кэлбиппит. Кэлэн бараммыт, эмиэ хас да сыл дьаһартахпыт дьолох. Үчүгдүк дьэ дьыыппыт. Дьэн бараммыт эмиэ 15-кэ көстүбүт. Аны 15 тахсыбыта хабыс саҥа. Онно эмиэ ол туохха ылларааччыбыт? Реклама, туох пропаганда, туох бөҕөтө дии. Reels туох барыта оннук буолар Ити iPhone тахсарын саҕана. Ону, короче, ыллыбыт. Ону туох диэн этэ? Онно блогердарбыт им была уже. Били киһи наар тугу да ылаарын наана, киниэхэ били төбөтүгэр киирдэҕинэ уже дии наар тугу эрэ оннук причина булар эбит. Оправдание оҥостор бээтигэр һэ. Аны биһи аа дьэ үчүгэй камералаах, влогпутугар үчүгэй буолуо, үчүгэй влог устуохпут, хайыахпыт, или ылбыппыт. Ааһа. Ылбыппыт уонна ол эрдэтээҥҥи 11 уонна онус айфоннарбыт быһыталлар билин дьиэбитигэр бааллар. Үчүгэйдэр этэ буолла это. Туох да куһаҕана суох, мөттөҕө суох үчүгэй этэ буолла дии. Уонна бу телефоннарбытын ылбыппыт чэ. Атын саҥа атын үчүгэй Гынан баран оннук аалаах ол элбэх влог устар устан да бүппүт быһыылаах. Холобура мин өттүбүттэн уже хайда эрэ. Аны туран туох баар влогтарбын ютубка хаалырбы, инстаграмҥа хаалырбыта бары барыта ол эрдэтээҥҥи телефоннарбытын хаҕаламмыта эрэ. Эп Онон туох да куһаҕана суох видеолар этэ Качествотынан тугунан дии. Онтон буоллаҕына бу былырыын туох таҕыста диэтиҥ уһаттис. Уһаттис айфон. Онно эмиэ кыранан ыллара сыппыта туохха пропагандаҕа ыллара сыппыт. Онтон токуйдуу буолбут. Брат, вообще тоҕо биһиги ылаһатыбытый диэн ол. Бу бу 15 айфон еще ватыгар дьад диэн. Тоҕо туохха нааданы биһиэхэ диэн токуйдаатахпыт дии. Туох да бу телефоммут туох да буолбата, алдьаммата да хайаабата даҕаны хабыс саҥа көрүнэ сылдьар. Онтон өйдөөхпүт, блин, бу пропаганда ыллар сылдьар эпиппат диэн рекламаҕа. Хэптэ. Оннук курдук чэ ылбатахпыт уже уһаттис. Инник курдук тохтоотубут. Блин буолана бу мин лично бэйэм, кэргэним аатын эппэппин, лично бэйэм 15 бу айфонум вообще толору кыаҕын баш туһаммакка да сылдьабын да. Камератын иһин ол ылан бараммын башы туһаммакка сылдьабын. Көрөргө курдук. Устарым да аҕайаата буолла бутта. Онон буолана ити наһаа киһи пропаганда ылларар эбит. Курдунаарыҥ эрэ. Наата суох. Онтон буолана эмиэ оннук курдук туох ылбытым. Эмиэ MacBook ылбытым. Эмиэ көрөн аны үчүгэй бата оҥороллор бата көрүҥүн үчүгэй көстүүлээн ымсыыраан дии көрөҥҥүн дьоннорго баахай ону ыларбар эмиэ жестко туох баатын хайаатын бэйэбэр оҥоһуннум влог дэлби устуом видео устуом монтажтыырбар үчүгэй буолуо онно хас видеону монтажтаабытым буолуой ол MacBookпар MacBook Pro ылан бараммын икки эрэ видео монтажтаабытым да уонна иһин биир телефоммар монтажтыыбын иһин биир Онон ити кимнээххэ эрэ кыдьыктыы аҕыйах дьоҥҥо туһалаах буолуоҕа. Тоҕо ийэ ким эрэ олох компьютерынан үлэлиир дьон баар буолаҕа. Кинилэргэ кыдьык туһалаах буолуон сөп күүстээх түргэн үлэлээх ноутбук инди компьютер дии. Онтон хайаабакка, албыннаабакка эттэххэ, барыбытыгар вообще даром это нааты суоҕа дьиҥэр. Ол MacBook-ум билигин сытар онно. Киинэ эрэ көрөбүн дии, YouTube көрөбүн диэн курдук. Таах ыппатын диэн, быйыл бытым дии быһыана баайа диэн тутта сатыыбын диэн курдук. Оннук курдук Apple Watch ылбытым. Эмиэ, эмиэ кэтэһэр дьаары туох батта дии наһаа наадалаах буолуо курдук эмиэ токуйдар бэйэтэ киирбиттэрэ. Сүүрэрбэр кэтиэм, сүүрүөм, дьарыктаныам, туохпун көрүөм барытын. Ханна баарый Apple Watch'ым? Кэппэтэҕим сыл аҥарыттан ааста да. Вообще наатылык эбит. Ону чөлбөтүм да, короче, мин токуйдарым инник билигин ити, ити курдук токуйдур. Аара сайдан баран хайаабыт пундуу диэх диэбит курдук аһара хайдаатаан бараҥҥын аны таҥнары баран эрэҕин да диэх дииргит буола билигин. Онон токуйданаарыҥ эрэ киһиэхэ бэйэтэ баҕарбат баҕа санаалара наһаа элбэх эбит. Олох төбөҕөр киллэрэллэр били эйиэхэ навязанный навязанный туохтар баҕа санаалар Тут полицейскайдар кэллэр өйдөөбөтүм. Киһиэхэ навязаннай баҕа санаалар буолан эбит, ону өйдөөбөт эбиппит олох. Бэйэни иһиллэнэ үөрэниэххэ наада эбит, кыдьыктыы бу миэхэ наада дуу, суох дуу. Ыта тура токкуйдаан хас да күн хайаан баран ылар буоллахха, дьэ кыдьыктыы наада эбит диэн токкуйдаан баран ылыахха наада эбит. Тоҕо этэргин да, бу ити туох баар ылар ол ништяктарбыт, олор ништяки дииллэр быттаатымаадык билин дии. Инникпит барыта биһи олохпут олохпутун барыыбыт энна холобура. Ол бу телефон буоллун, туох буоллун дии. Таҥас да буоллун бу, да. Эн ол ону ылаарыгын эн олоххун бараабытыҥ онно үлэлээбитиҥ дьиэҕэ сылдьыбатаҕыҥ 35 квадраттаах, 40 квадраттаах квартираар олорботоҕуҥ толору. Ол тугу эрэ ылаар, ылынаары. Үлэлээ да үлэлээ буолбутум диэбит курдук. Дии. Аны өссө куорат куоракка олорорго сыана ыарахан батта дии хаччы наада баҕат курдук хас хардыҥ барыта хаччы куоракка ол иһин күскэ үлэлээ да үлэлээ буолаан хаччы тиийбэт дии аны туран ол со всех сторон вообще төгүрүччү өттүттэн биһиэхэ билигин киһиэхэ туох пропагандата хайыы дьарый бай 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 буолуохтааххын бу Илон Маск маннык миллиардер ол ким эрэ оннук миллиардер ким эрэ миллионер буолбут ким эрэ туора приложение оҥорбут ким эрэ туора бизнес арыйбыт Индии постоянно тохтоло суох информационный туох мусор киһи төбөтүн таах мээнэ бу хайа да хайа Көрөөн гына токуйдаан көрөөрөн гына да хассарыттан киһээҥҥи хаччы туһунан токуйдуубут блин сыыһа сыыһа этэҕин диэһи хотуни баҕас токуйдун бэйэт кыдьыкты иһиллэнэн көрөөн гына токуйгутун төбөҕүтүн хаччы хантан хантан хаччылабын ханна өссө хаччы оҥоруохха сөбүй хайдах гыныахха сөбүй тугу атылыахха сөбүй хайдах наар оннук батта буолбут дии билигин хаччы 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 айдаана хаччы кулута буолан бүттүбүт бары. Хаччы аһаа тохтор бу туох эрэ сурук бөҕөтө кэлэр эбит аахпакка олоробун. Фильтрда диэн көрдүм кыайан хайаабаппын аа. Настройка кыайан холбоммот дии елка. Туга фильтр. Это так. Өссө аһаа хаччы хаччы тугунан хаччы абааһыта диэх хаһыппыгылаах чэкэдьик абааһы да диэх хараам өйдөөн оннук буолла батта ол хаччыны оҥороорубут элбэх хаччыланыах киһи элбэх хаччыланыан баҕара постоянно дии куруук ол хаччыны оҥороору тугу гынабытый да олохпутун барыыбыт дии просто Тугу үлэлииргитин да көрүнүҥүтүй, сарсыартан киэһээҥҥи дылы үлэлээн тахсабыт. Ол хас 30 сыллаах ипотека ылбыт 30. 30 квадраттаах квартираҕытыгар даҕаны олорбоккут даҕаны даже ол ылбыт дьиэҕитигэр олорбоккут. Ол квартираҕытыгар эһи үлэ күннэригэр понедельниктан пять субботаҕа дылы билигин 6 күн үлэлиир батта үксэ дьон барыта 5 күн үлэлиир аҕыйах буолуо ол туохтар бюджеттэр иэнэр диэн курдук. Чэ итинник нэдиэлэ биир нэдиэлэни упту почти үлэҕэ барыгыт. Сарсыарда турдуҥ, түргэн аһаатыҥ уонна үлэҕэр пиздуйдаатыҥ диэбит курдук. Үлэҕэр тиийдиҥ, онно олор онно сырыттыҥ күнү укту. Аны сөбүлээбэт үлэҥ аны туран. Онно күҥҥүн бараатыҥ, хэп киэһэ сарсыартан киэһэ киэһээҥҥэ дылы. Ол ол дьаҥынан кэргэҥҥин да көрсүбэккит, кэргэнниилэр бэйэ-бэйэтин, оҕолоргутун да көрбөккүт. Бу биир ыал, олор биэс киһилээх ыал. Бары ханна эрэ тус-туспа сырыттылар. Бу нэдиэлэни уһукту. 5 күн, 6 күн. Киэһэ дьиэҕитигэр киэһэ кэлэҕит алтаҕа сэттэҕэ уонна ол дьиэ ол 30 сылга ылбыт хаччы бөҕөтүн бараан ый аайы төлүүр 30 квадраттаах квартираҕытыгар үлэ күнүгэр 3 чаас барыыгыт. Киэһэ. Киэһээҥҥи аһылык уонна тугуй киинэ көрөөһүн билигин телефон хаһааһын буолуо, рилс көрөөһүн. Батта дии. Оннук уонна нэдиэлэҕэ биир күн өрөбүлгэ дьэ ол дьиэҕитигэр атаараҕыт. Аны өссө ол өрөбүлгэр өссө оо ханна эрэ барыахха наада, тугу эрэ ардьыйыахха наада, оо аргылыахха наада бу дьиэҕэ ытан таҕыстым диэһин баар буолар дии. Уонна ол биир өрөбүлгэр дьиэҕэр сылдьыбакка, бииргэ сылдьыбакка, семьяҕын кытта бииргэ сылдьыбакка хайыытый кулуптуу бараҕыт, баардыы бараҕыт, шоулуу. Баар батта баар суола этэбин дьиннээх киһи билиҥҥи киһи олоҕо куорат киһитин олоҕо интэн турар дии. Онтон дьэ ити барыта дэриэбинэҕэ киһи тиийдэҕинэ һуох буолар. Дьиэҕэр элбэхтэ сылдьар буолаҕын. Тоҕо диэн кыра дэриэбинэ буоллаҕа дии. Кыра дэриэбинэҕэ хайыыгыный? Дьиэҕэр баран эбэттиигин диэбит курдук. Аны туран үлэҕэр барарыҥ-кэлэриҥ чугас буолар. Үлэ суох диэн, билигин дэриэбинэ үлэ суох диэххит. Онтон ол сүүһүнэн киһи көһөн тиийдэҕинэ үлэ иһин биир тахсар буоллаҕа дии. Оскуола тоҕо түһүө, учуутал ставката үрдүө, хас да учуутал наада буолан барыа, баспытааталлар наадалар буолуохтара десант, дьиэ бэйэтэ тутуллуо, хайыа. Аны бу куорат олоҕун амсайбыт дьон таах олоруоххут дэриэбинэ явно бэҕэтиэр благоустройство оҥостон бараат буоллаа дии туох кафеҕытын, рестораҥҥытын, доставкаҕытын билигин оннук элбэх дьон олорор дэриэбинэлэрэ уже оннук олороллор Батта улахан дэриэбинэлэр холобура оннук дэриэбинэлэргэ олорор дьоннор билэргит бааргыт буолуо, баар көрө олороргут буолуо. Ону хай ону олох хайдан барыа этэ ол дэриэбинэҕитигэр сөп. Оҕо бөҕөтө аны аны туран хаамай плюһа диэн куттал суох буолуо этэ. Билигин куорат киһитэ кутталга сылдьар наар. Куттал Төгүрүйэ барыта куттал куоракка сылдьар дьоннорго. Суох тиэмэҥ, утарылаһымаҥ, оннук баар кыдьыктыы. Преступление туох бөҕөтө куоракка ол бу криминал бөҕөтө батта. Онтон наар куттана сылдьар киһи. Куорат киһини туох оҥор, тоҥуй оҥорор. Оттон хөп куорат таас дьиэ буолла барыта киһи онно баран таас буолар диэн эппиккэ дылы. Онтон дэриэбинээтэр бэйэҕин дэриэбинэтэр бу бары бэйэ-бэйэтин билсэҕит оҕолоргут таһырдьа көҥүл оонньуу сылдьыахтара холобура дии. Аны туран оҕо дьиэҕэ олорор аҕайыаҕа тоҕо этэргин син биир бу соседтыы бу элбэх оҕо баар буоллаҕына син биир булан оонньуу тахсаллар буоллаайы. Өптө. Онон ити курдук этиэхпин баҕарабын. Аны ол эттим эппитим дии баарын курдук хаһаайыстыба тутуохха наада эбит диэн. Тоҕо тоҕо хаһаайыстыба тутуохха нааданы диэн билэн этэбин да аны туран сүрүн причината өссө эһиги инникигэ эрэллээх буолаҕыт, хаһаайыстыбалаах буолуоххутуна. Инникигэ эрэллээх буолаат, правительство былаас туох эрэ куһаҕаны оҥороору гыннаҕына эһи тыыннаах хаалар хаалар шанскыт үрдүк буолар. Дэриэбинэ дьоно уонна хаһаайыстыбалаах дьон. Өттө холобура куоракка олорор дьоннор ас кэлбэтин да туора буоллун улахан сэрии айдаан туора буоллун хабылын суол хабыллан хайаан ас кэлбэт бу куорат 400 тыһыынча 500 тыһыынча киһи бар аччыктаан барар диэбит маҕаһыыны тоҕо солоон ааһыаххыт аҕыйах күнүнэн диэри курдук ас суох буолуо онтон тугуй туох буолар ол кэнниттэн толкуйдаан көрүҥ эрэ аны туран куоракка куорат дьонун уопсайынан тоҕо куораттарга ити былыр-былыргыттан дьону тардаһатаабыттарый диэ тоҕо этэргин куорат дьоно кырдьыктыы истигэн буолар истигэн легко управляемай буолар куорат дьоно уонна зависимай буолар зависимый от власти зависимый буолар Эп ити курдук чэ онтон ол бэйэ хаһаайыстыбалаах буоллаххытына тоҕо онус сылларга ыарахан кэмнэр ааспыппыт дии биһи бары барыбытыгар баар туох ынах туох дии бары аччыктаан өлбөтөхпүт дии тоҕо дэргин ынахтаах этибит сирдээх уоттаах этибит курса булт балык биһиги эпикил мин дьиэ кэргэммэр оннук этэ дии балыктаан бултаан аһаан олорбуппут эппиккэ дылы килиэп булар иһин хаччы суох иһин буолааччы ону иһин биир аһыыгын буоллаа дии тугуҥ баар этиҥ тугуҥ сүөгэйиҥ үүтүҥ балыгыҥ тугуҥ эптэ оннук онон аны туран хаамай билигин өссө ыксыаххытын наада, куттаныаххытын наада. Туохтан диэ? Көрөргүт курдук ити Новосибирскай нуучча сирдэригэр билигин дьоннор хаһаайыстыбаларын, сүөһүлэрин тутан таах уоттуу дьылар дии конкретно. Көрдөрөн тураннар. Дэриэбинэлэригэр киллэрбэттэр. Карантин дии дииллэр сүөһүлэрин барыларын өлөртөөн уоттуу дьылар дии. Бары көрбүккүт буолуо туохха Инстаграмҥа, Рилска. Ити аҕа эрэ кэлиэ дуо диэттэ билигин холобура. Кэлиэн сөп тоҕо этэргин тоҕо ити нуучча сирдэрэ билигин хайыылларый диэ тоҕо этэргин дэриэбинэлэргэ дьон суох аппаҕайахтар ити аппаҕайахтар уонна хаһаайыстыбалаахтар дьон ити аҕыйах ол бүтэһик дьоннору билигин тонуу сылдьаллар нуучча сиригэр барыларын куоракка симээрэлэр диэбит курдук эттэ Уонна бээлэрэ туох агрохолдингнар туохтан Мираторг диэн туора бааллар ээ потом улахан корпорациялар. Ити барыта да Америка суола дии эмиэ. Америка суолунан баран иһэр Россия. Тоҕо диэтэргин биир салайааччылаахтар. Америка, Россия даҕаны опционал аан дойду элбэх дойдута биир салайааччылардаахтар. Ол иһин оннук инник барар. Инник туха. Бу Америкаҕа эмиэ дьон бары эпикэл туохха олороллор. Куораттарга эбэтэр били субурбия дэнэр буоллаа дии. Куорат пригородтара эмиэ иһин биир туох даҕаны оҕуруот аһын үүннэрэллэрэ да көҥүллэммэт манна. Дэриэбинэ конкретно дэриэбинэ эрэ сирдэргэ маннык дьиэлэргэ үүннэриэхтэрин сөп. Ону даҕаны не везде. Эптэ. Аны туран фермердэр былаана эмиэ ол уруккаттан инник дьону барыларын куоракка иһимээн хайаан хайаарлар бобуу туох бөҕө буоллаа дии. Билигин билигин нормальный курдук көстөр эптэ. Дьиҥэр кэмигэр дьон ону эмиэ утарыласпыт буолуохтаах манна. Гынан баран хоттордохторо дии иһин биир глобализация дии дии ол пропаганда күүһүнэн куоракка бары бардахтара дии. Ол иһин билигин фермердэр эпикелы тарбахха баттаналлар манна. Оттон улахан ол корпорациялар эмиэ тутан олороллор диэби курдук. Бу Америка дьонун аһатан олороллор. Эпикелы антибиотик антибиотиктаах тугунан этинэн диэби курдук. Эт уонна оттон улахан фермалардаах дьоннор буоланнар ол уруккаттан, ол былыргаттан бэриммэтэх, хайаабатах туохтар бааллар быһыылаах. Семейнай улахан сирдэрдээх туох туохтар эрэ дьоннор эрэ. Хэптэ ону буолаана инник хэп ону билигин мин көрөбүн хэп Америкаҕа дьон бile эпике оннук сайдыбыттар сайдыбыттар онтон потолокка тиийбиттэр уонна кэннилэрин көрөн эрэллэр. Оҕото маннык аллараа түһэн оҕото хайдан бүттүбүт диэн буолбатах. Кинилэр туох киһиэхэ дьиннээхтии наадатын, киһи олоҕор туох дьиннээх туһалааҕын өйдөөбүт дьон эмиэ элбээн эрэр манна хэптэ. Бары бары диибин ол элбэх дьон кырдьыктыы иһир ыла-ылалар ферма тэринэн хайаан homesteading диэн ааттыыллар манна homesteading диэн оннук хайыхалар барар буолбуттар аны күллээх баар били анаан көрүҥүтү наһаа өр хас да сүүһүнэн сыл буолла бу куораттарга олорбут дьон буолуохтара дии америкалар батта наар туох оҕуруот таһан тугу да олордубатах дьоннор буолуохтара батта Ону хайааччылар диэн оннук хантан бу оҕуруот аһа кэлэрин билбэттэр, ыйыттахтарына супермаркеттан дииллэр диэн. Ити бу кырдьык дьиннээх ол, ити киһи отах эбит, хэптэ. Аны ол блин ол хомстидинг тэринэр дьоннор, ол туох кыракый фермалары тэринэр дьоннор манна үрдээх элбэх көрөөччүлээх блогердар буолбуттар. Тоҕо этэргин тоҕо ол блогердар буоллулар күс просмотрдара ол мөлүйүөнүнэн да. Тоҕо этэргин эмиэ дьон ис ис иһигэр баар буолла киһи киһи айылҕатыгар баар буолла бу тыа сиргэ олоруохтаах диэн кылы тугу иитиэхтээх үлэлиэхтээх хамсаныахтаах диэн ол оннук ол иһин көрөллөр ити кими ол иһин көрөллөр дии панда саханы Көрөөрүҥ эрэ, комментарийдарын аахпыккыт да, бары ымсыыраллар дии. Куорат дьоно ымсыыраллар ити. Диибит. Ити курдук, һэ. Ону ол манна усталлар, ол хомстидинг тэриммит дьоннор чааһынай тохторго уонна хороор киһи күлүөх курдук кэпсииллэриттэн да маннык бу оҕуруот аһын бөҕөтө олортубут маннык үүнэр эбит дии диэбит курдук кэпсииллэр кыратык омуннаатахха дии Бу маннык хортуоска хортуоска диэн маннык үүнэр эбит, бачча элбэх буолар эбит. Ону маннык хортуосканы маннык хаһааныахха сөп эбит дии били хайыы дьаллар. Биһи сахалар оннук олоробут батты билиин даҕаны дэриэбинэ дьоно диибат да бары билэбит, бу куоракка да олорор дьон бары билэбит. Баҕаһаа эрэ ол дэриэбинэҕэ олорбут дьон буолбут дии. Онтон бу дьоннор кыдьыктыы эпикелы сүүс сыл нараа түттэн хайдыннах эпикке куоракка олордохторой. Ол иһин ону билбэттэр эбит диэбит. Оны ону көрдөрөллөр дьэ. Хортуосканы маннык хранить гыныахха сөп маннык консервы оҥортуохха сөп, маннык соление оҥортуохха сөп, банкаларга, тохторго уонна наһаа үчүгэй амтаннаах эбит, иин диэбит курдук үүт иһиэххэ наада эбит иин диэн. Чэ, короче, оннук тренд, тренд буолбут. Уонна уонна улаана ону улаана манна оннук тугу утары туох баран оннук скрытай ону оннук олоҕу утары охсуһуу бара турар быһыылаах хэп пропаганда хэп ол оннук дьоннору конспирологтар ол бу туохтар диэн ааттыыллар туохтар дииллэри түһэрэ сатыыллар короче түһэрэ сатааһын баар оннук дьоннору мин көрдөөхпүнэ манна аа бу туохтар эпикелы үөрэҕэ суохтар далбаайдар акаарылар иҥ диэбит курдук түһэрэ сатааһын баар аны туран буолана кыайан дэриэбинэ оннук олорбот дьон эмиэ кыһыйан даҕаны үөҕэр быһыылаах эмиэ даҕаны дьоннук курдук сөп да утары утары ол инник олорууну утары пропаганда баар буоллаҕына ол аата инник олоруу сөп эбит диэххэ наада. Это правительство тугу гыныма диирий ону наоборот гыныахтааххын. Онтон правительство тугу гын диирин гыныа уохтааххын. Утары оҥоруохтааххын короче. Это ону маны оннук эбит. Америка олох сүүс сыл анараа өттүттэн сиикэй үүтү иһимэҥ диэн ынах үүтүн иһимэҥ диэн пропаганда барбыт эбит. Тоҕо этэргин ол хаҕанааҕы баайдар туохтар ити 1900 сыллар хаҕаныыларыгар улахан передел буоллаҕа диэбэт да власти бу Америка даҕаны бой дойдуларга онно Оччотооҕу дьон былааһы ылбыт курдук сөп да уонна дьэ хайдах бу дьону населениены поработи гынарга раб Но официально маннык раб оҥостуохха сөбүй диэн хайаабыттар буоллаа дии батта. Дьэ уонна күштээх туох бэйэтин оҥорбуттар пропаганда, туох оннук курдук ол үүтү иһимэҥ диэбиттэр. Ону билигин манна хайыы дьалар үүтү иһиҥ диэн наоборот хайыы дьалар ити ол дэриэбинэ дьонноро туохтара биһи үүтү иһэн иһэн кэлиппит сиикэй үүтү туох да буолбатахпыт батта Наоборот хаамай туһалаах буоллаа дии сиикэй үүт ынах үүтэ сөп аны үүт туох диэбиттэр манна миэхэ сразу ыллардахха сыалаах эти ынах этин сиэмэҥ диэн тоҕо этэргин холестерин үрдүүр доруобуйаҕа буортулаах дии пропагандалаабыттар ол оннугар бу овощита иһиэҥ оннук маннык чайник хайы-хайылар ити барыта ради бизнеса ради высокой прибыли уонна өссө туохха диэ дьону ыарыһах тутаарылар ыарыһах дьон наада буоллаа дии ол корпорацияларга туохтарга уопсайынан правительствоҕа ыарыһах слабай дьон наада дойдуга ол иһин оннук ол пропаганда барбыт натуральнай астан тэйтэн туох баар билиҥҥи ас барыта химикат баттым. Америка тугун ымсыыр да ымсыыр буолаллар. Билигин маҕаһыыҥҥа киирэн баран киһи ылара да суох курдук. Натуральнай туох да суох. Россия иннэ даҕаны оннук буоллабат. Сөбүлэһэр сөбүлэһэргит буолуо иһин биир. Барыта пальмовай масло буолбут. Эптэ араас заменители сахара, туох эрэ, хонной. Барыта Барыта химия. Би манна туох диэн атыыланар өссө аска суруктаах буолар. Биоинженеред продукт диэн. Генно-модифицированные продукты диэн курдук. Уже барытыгар оннук аан дойду барыта оннук буолан турар доҕоттор. Туох баар супермаркеттарга атыыланар ас туох барыта оннук билигин. Ону Ити курдук дьоннору аны ол ол же дьоннор барытын ылбыттар. Туох баар отрасли барытын ылбыттар бас бэйэлэригэр дии. Буквально барытын туох баар отрасли барытын ылбыттар. Уонна дьэ хайдах курдук бу дьону миллиардынан киһи буолта. Хайдах курдук бу кинилэр хаччыларын, туохтарын, үлэлэрин туһанабыт бастакы уочарат дии. Кинилэр биһиэхэ үлэлээн Баарыҥы киһи дьэр. Блин да олороон да дьиэ бу. Аны, короче, үлэлэрин туһанан күүскэ үлэлэтэн бэйэбитигэр максимальнай прибыль ылабыт диэн хэттэ. Аны туран ол чабыры хачы төлүүллэр буоллаа дии, батта дии. Ол хачы төлөөбүт диэннэр рабство хоох курдук буоллаа дии. На самом деле за деньги рабствовали буоллахтара дии дьоннор. Аны Аны туран ол кинилэргэ биэрбит хаччылар хаччыбытын төптөрү хайда ылабытый диэн токуйдуулар буоллаа дии. Дьэ уонна ол продукция барытын кинилэргэ батарааһын. Туох баар ити бытовой техникаттан тиийэ аһыгар тиийэ барыта кинилэр илиилэригэр. Хэптэ. Уонна оннук барбыт. Аны туран өссө өссө хайдах хаччыларын өссө ылабытый? Хайдах хаччыларын олох до, до копейки ылабытый диэн токуй тахсар буоллаабыт да ыарыһах оҥортуохха диэн буолбут. Ыарыһах дьон наада. Элбэхтэ ыаддьар, куруук ыаддьар дьон наада. Тоҕо диэ эмп атыылаары. Эмп атыылаан бизнес эмиэ барытын никтек кудан көрүҥ эрэ да. Туох да бу конспирология буотах олох тугун этэ олоробун дьиннээҕин кырдьыгын уот харахха ону ити курдук дии ыарыһах дьон наада ол иһин кинилэргэ ол эмп нааратылаары аны ол эмтэрин буолана тугуй эмп диэн билигин эмп хаһан да эмтээбэт маскировкалыыр эрэ симптом убирает симптомы эрэ бүттэ ол оннук бизнес оҥостубуттар барытын бу туох баар бу киини ыыһыдьаарылар наар этэргэ дылы короче поняли дии өйдөөдүк кутта оннук онтон онтон дэриэбинэ ол иһин ити, ити барыта туохха да дэриэбинэҕэ. Тыа сиргэ сиргэ олоруохха наада эбит диэн. Сиргэ. Ити курдук чэ. Өлбү кулгаах айаҕын ылайда диэбит курдук. Так, комментарий бөҕөтө, маны елка барыта английскайдыы, аны блин маны ааҕыахха наада. Айуу ай Grown meat, Miratorg, this is all there is all. Мираторг барыта искусственнай буолан бүттэ. Аспыт туохпут куорат үөрбүт куоракка. Дэриэбинэ дэриэбинэҕэ кырдьык ол таҕыстаххытына хаһаайыстыбаланнаххытына доруобуйаҕа тупсан барыаҕа доҕоттор көрөөрүҥ бэстээрин. Аны туран аны туран тугу этэбиний диэ Тугу диэхтээтибиний комментарий аах диэбим да чэ. Live in Alaska and the Iceland far away. Is it possible to move now on a tourist visa? Маргарита. Ханна бу Америкаҕа да? Америкаҕа көһөн кэлэр ыйытаҕын да. Мин Америкаҕа көһөн кэлэргитин сүбэлээбэппин доҕоттор. Көрөҕүт бата Америка хайдах дойдутун. English translation. It's expensive to get sick in America. Ханна баҕар ыарахан буоллаа дии. Ыалдьар. Буотах да. Ханна баҕар ыалдьар ыарахан. Мин манна тохтоон эрэ сорох дьон өйдөөбөккө олорор быһыылаах. Мин манна Американы үчүгэй да туох да диэн хайыы мүөтүнэн сыбаммыт сир диэбэппин. Онон хайаамаҥ утары инник туохтара баһаалыста суруйумаҥ короче. Everyone thought Epstein was a conspiracy theory, but now they swallowed. Yes, yes. Оннук ити Эпштейн тугайын барыта көрдөрдө батта туох баар конспирологическая теория барыта дьиннээх буолла диэн. Барыта дьиннээх. Просто просто маннык хайыы дьаллар. Биир народ ол туһунан баппын оттон кутталлаах айгата эбит. Иллюминатиятын are you talking yeah? Hi, do you know the company LF Excess Vitamins? Оо дьэ. Так, fat is very good for health. Вот сыа сыалаах ас кыыл киэнэ буолла дии да наоборот туһалаах диэн. А манна иннэ ити өссө тугу арыйыам эрэ кыратык раскрывайдыам эрэ ити сыалаах эт туһунан Америкаҕа били боппуттар диэбитим дии. Биэс онус тухааныс тыһыларга президент баар эбит. Ким эрэ диэн президент билбэппин сөп. Кини буоллаҕына саастаах киһи буоллаҕа дии вот доруобуйата мөлтөөбүт тугу эрэ онно короче икки лобби охсуспуттар. Биирэ буоллаҕына туох диир эбит сыалаах ас сыалаах эт бу сыалаах эт сиир киһи холестерины үрдээн бу маннык сүрэх проблемаланар диэн сүрэҕэ мөлтүүр хайыыр диэн продвигайдаабыт. Онтон биирэ буоллаҕына наоборот онно ол сыалаах эти сиэмэҥ диир лобби короче страна туох диэн этэр растительнай арыыны сиэҥ диэн растительные жиры растительные жиры туһалаахтар бу дьэ дии хайаабыттар онтон биир өттүлэрэ буоллаҕына наоборот хайыһа таахтара дии э суох суох эт үчүгэй ону хайалара кыайбыта буолуой хайа сторона билэргэ курдук сыалаах эти сиэмэҥ диир сторона кыайбыт это ол иһин Америкаҕа башы ол указ тутуох тутахсыбыт ол президент Оннук хайаабыт. Оннук туора история баар, ну точно бу диэн билигин эппэппин сөп, но гугллаан көрөөрүҥ эрэ баар ити. Ол оннук ол туохтар кыайбыттар уонна онтон ыла күүстээх пропаганда барбыт. Сыалаах эти сиэмэҥ, холестерин туда-сюда маннык диетическое мясо, үүтү Fat free диэн манна атыылар билигин туох аппараты. Абрат үүтү били эрги сепаратерлиин батта. Оны абрат биһи тоҕо хатарыппата хакайра диэбит. Манна били баллонунан атыллар, үстүү долларга диэбит. Абраты fat free диэн атылар. Бу современный ол ол сыата суох диэн. Өйдүүт дьиҥэр дьиҥэр буллаана туох буллаана. Үүт үүт эмиэ бэйэтин дьиннээх сыата киһиэхэ туһалаах арыы туох барыта туһалаахпыт да Food can be good or bad, it depends on how you eat it. If you eat too much, any food is bad. Оннук хэп гынан баран ити тугу этэбин Эти үчүгэй качественнай бэйэҥ эккин сиир буоллаххына дии ынаҕыҥ үүтүн иһэр, арыы оҥостон хайаан аһыыр буоллаххына былыргы дьон хайдах олорон кэлбитэй тыһыынчаннан сыл оннук олорон кэлбитэ дьон аан дойду үрдүнэн бары ынах баар буолан тыыннаах кэлбиттэрэ диэбэт да. Аны туран билигин буолана маннык диибит наар бу билиҥҥи дьон бу хаама өйдөөхпүт бу билигин диэн биһиги олорор кэммитин хаама өйдөөх биһиги уруккулар акаарылар этэ диэн баар диэбэт да понятие. Хайдах ол урукку дьоннор эмиэ өйдөөх хайаан бэйэлэрин иннилэрин кэннилэрин быһаарсан олордохторо дии дьиҥэр. Биһи өбүгэлэрбит дьиҥэр саха сиригэр самый идеальный почти туохха олорбуттар эбитэ. Строй алаастарынан алаастарынан тарҕанан э, тугунан дии били аҕа уустарынан бэйэ-бэйэлэрэ көмөлөсүһэн олорбуттар дии ким да кимиэхэ да көмө мэһэйдэспэккэ онно онно бары хаһаайыстыбалаахтар. Ону мин конкретно билигин туох диэхпин баарыбын ити ааспыкка аһарбытым курдук нуучча кэлэн иннинэ сахалар бары олох ньир-бааччы олорбут олорбут буолуохтаахтар дьадаҥы диэн киһи суох эпикэлы ол ол былыргы дьон бары үлэлииллэр буоллаа дии бары олох абсолютно былыргы дьон бары үлэһит буоллаа дии бу билигин биһи сүрэҕэ суохпут үлэлиэхпитин баҕарбаппыт тоҕо дэргин наһаа наһаа арадьыйа сылдьабыт отвлечены диэн буолар буолар арадьыйа сылдьабыт наар ол иһин дии онтон былыргы дьоннор тугу гыныахтара диэ бу хаһаайыстыбаларын көрөллөр буоллаа дии кылларын сүлэрин оннук достойналар буолуохтаахтар нууччалар кэлэликтэринэ онтон кэлэннэр нууччалар кэлэннэр дьэ буккуйан хайаан өлөртүүрү өлөртөөн, быдьыры быдьаан хайаан бардахтара дии. Онтон бүтэһик туга буоллаҕына сахалары тоһутааһыннара туохха буоллаҕа дии революцияҕа революция кэннэ гражданскай сэрии туохха раскулачивание туох баар дьоннор ол ынахтарын сүөһүлэрин быдьаан ылаллар государство туһутугар дии дии уонна барыларын хайаабыттарай алаастартан дэриэбинэлэргэ хэмэттээбиттэрэ. Барыларын. Ол иннэ ол 1900 сылларга дылы дьон үксүтэ тугунан олордоҕо дии. Алаастарынан, сайылыктарынан. Просто ол нууччалар кэлэр кэмнэригэр били туох суох буолла коммуникация суох. Ол иһин хотторон хотторбуттар. Онно бэриммиттэр. Мин санаатахпына бэриммит буолуохтаахтар үксүлэрэ. Көрөн тураннар бу бу айылаах абааһылар тиийэн кэллэхтэрэ дии. Абааһы абааһы курдук көрөллөр буоллахтара. Кинилэри өлөртүү хайыы дьоннору уонна барахсаттар бэринэн биэрдэхтэрэ дии. Батта онтон билигин билигин курдук эбитэ буолар арай да телефон связь барыта хайабаккын бэриммэттэр бо тута связь тэһэ охсон кэлиҥ давай бу маннык буолла маннык буолла диэки курдук буолуохтаах буолла диэбит да онтон билигин ол оннукка төптөрү урукку сахалар өбүгэлэрбит олорбут туохтарын курдук төннөрө сатыаххына төннөрө сатыаххытын наада сахалар саха сиригэр сиргитигэр сиргитин быдьыахтара билигин быдьаан эрэллэр дальневосточный гектар дии-дии ыла-ылалар барыта частная собственность буолар ровно бу Америка курдук буолан эрэр да манна Америкаан ханна да хаампаккын эрэ эйиэхэ отведенный эрэ сиргэ манна хаамаҕын диэбит эпикэлы парка паркаларга туохтарга эрэ уонна барыта чааһынай. Частная собственность. Private property диэн. Кирдин да ытыллаҕын диэбит курдук эппиккэ оружие көҥүлүнэн сиригэр. Ону оннукка тиийиэх наада саха сиригэр. Ити баар сыыһа бу көҥүл сылдьыыппыт дьэ дэриэбинэҕэ өйдүүбүт да көҥүл оннук же сылдьыахха наада. Тэни үчүгэй дьаһанан хайыаххытын наадатын бэйэҕит диэн курдук. Дьэ онон этэбин Америка хайдыы-хайдыы диигит мин көрдөхпүнэ сахаларга наата суох. Ити именно саха сиригэр оннук хайдыы наата суох дии саныыбын. Үүт, ити үүт аһылык туһунан этэр ити оннук буоллаҕа үүт аһылык үрүҥ аһылык үрүҥ ас диэн ааттыыбыт дии сахалар дэлэ мээнэҕэ ник диэбэтэхтэр буоллаҕа өбүгэлэрбит бile олох урукку дьону доруобайдар диибит дии олох кыдьыктыы доруобайдар буоллаҕа дии былыргы дьоннор кыдьыктыы доруобайдар You Americans should live like this, do like this, isn't it wrong to say this from here? Оо, өйдөмө паата хуруллубут, өйдөөбөтүм. You come back to your country. Дойдубар кыайан барбаппын ылла дии. Саха is big, but there is little land to use. We take the land all summer. Онон сирдэргитин сөргүтүҥ саха сиригэр. Билбэппин дьэ блин маннык күллээх баҕайы этиэм сөп да күлүөххүт хайыаххыт гынан баран былыр-былыргыттан ити туохтар бааллар дии көрбүөччүлэр иин диэннэр дии батта билигин эмиэ саха сиригэр наһаа элбээбиттэр дии батта мин бэйэбин оннукпун диэбэппин гынан баран Бу маннык саҥарар дьоннор, мин курдук бу итиэтэбин дии бу урут булаан оннук курдук эмиэ Өксөкүлээх Өлөксөй иин оннук курдук суруйаллар эбит батта холобура дии батта бу маннык буолуоҕа маннык буолуоҕа диэн суруйбут баар Өксөкүлээх Өлөксөйгө суруйааччыларга ол курдук буолуохпутун сөп эбит диэн этэбин. Бэйэбин оннук оо оннук ана суруйааччы буоллум ойуун буоллум көрбөччү буоллум диэппин но гынан баран туох эрэ баар буолуон сөп эбит сөп инник этиттэрээһэ этиттэрэр туох эрэ күүс таҥарабыт туохпут буолуон сөп. Холобура бу видео уһуллум бу мандам хаалаала дии. Уонна сүүс сыл сылынан баҕар эпикелы үөрэтэ олорор буолуохтара диэбит курдук. Ол ол курдук бэйэлэрин кэмнэригэр эмиэ суруйааччыларбыт сүүс сылынан үөрэтиэхтэрэ дии санаабатахтар буоллаабат да. Дьэ инник курдук аһаа. Так. Russian steamed milk does not happen and Sakha steamed milk drinks white drink. We do not have enzymes. Олох елка бу английскайдыы буолан хайдаара. Так. Оо, дьэ, ньаҕай дьэ бу. Английскайдыы буол комментарий барыта английскайдыы көстөр миэхэ. Сорох сурбуккут олох ыарахан сыыһа маннык хайаабыт переводтаммыт. Our own Sakha land grass, trees, our own language, milk, оһуобай. Аха, оһуобай буоллаа дии. Nowadays, Sakha people are very much in the countryside collecting medicinal medicinal herbs. So we're going back to the tradition of our ancestors. Бэтти, туох диэбиккин вот дии төннөн эрэбит диэбит курдук урукку традицияларга бэтти оннук эрэ буоллун оннук эрэ буоллун олох өбүгэлэргит сирдэрин сөргүтүҥ бараҥҥыт Так, дальше. Буолна комментарий кэлбит. I once took a picture of your family in the Retro Museum in Domodedovo. Then you went to Korea. I Once took a picture of your family in the retro museum in Домодедово and you went to Korea. Домодедово музей ретро-музейга тугу хайаабытыҥ да көрбүтүҥ да Домоде тугуй бу Домодедово диэн Домодедово диэн аэропорт тоҕо тугуй тугу сыыһа переводтук буолар дьиэ дьиэхэтигэр диэн да туох диэн дэбэтин да Хайаабаппын дии бу английскайтан сахалыыгытын хайаабат бу настройка диэнэ баттаммат короче. Прямой эфирбин арааран баран хайаатахпа биирдэ эрэ сатаныыһы быһыылаах. In this country you can't speak freely, but once you move abroad you immediately feel free. Так, Аха. Короче, билигин маннык этиэхпин баҕарабын. Свободно Америка оннук айылаах свободнай буотаҕа дьиҥэр. Иллюзия свободы биэрбиттэр манна дьоннорго. Эптэ. Онон баран тугу эрэ хайаатыннар эрэ таах ытыалаах иһэллэр. Көрөр көрөргүт буолуо дии. Улаханнык хайа хайаары тугу эрэ утарыластахтарына таах ыт курдук ытаа иһэллэр. Бац! Аны ол көрдө быйыл көрдөрдө барыта бу хайдах курдук правительство кэллэҕинэ былаас уларыйдаҕына куһаҕан былааска оччото суох дьон кэллэҕинэ хайыы да кыахтара суох эбит дьоннор. Манна бэйэлэрэ түстэрин охсуна-охсуна сылдьаллар мы свободная страна туохха маҕаһыыҥҥа туохха бистилиэттэрин автоматтарын сүгэ сылдьар дьоннор тугу да гымматтар да таах просто наоборот оправдайды сылдьаллар билигин эпикелы биир киһини ыппыттара онно айстар диэннэр айстар диэн иммиграционная полиция кыһын Миннесотаҕа таах уулусса ыт курдук ыталааччыттара дии охсуспатаҕа да хайаабатаҕа даҕаны Ону таах саба түһэн бараннар таа ситтэһэ да тылааспыттара. Онтон туох дьоно кэпсээбиттэрэ манна телевидение, телевизионнан тугунан бу бистилиэттээх сылдьыбыт короче диэн. Бистилиэттээх кэлбит, бистилиэт бистилиэттээх сылдьыбыт ол иһин өлөрдүбүт диэн. Батта ону хайыылар буоллаа дии. Та арахсаллар дии демократтар, республиканецтар диэн. Онно буолла демократтар дьэ туохтарга этэллэр ол республиканецтарга хайа да бу оружиебыт биһиги свободабыт диэбиккитчи билигин оружиены көҥүллэммэт диэтилэр баттайын дьэ ону ол хайыылары республиканецтарбыт били ол былааһы өйүүр эрэ буоланнар сөпкө гыннылар дииллэр тоҕо оттон оружиетын илдьэ сылдьыбытай иин дииллэр да башы бэйэлэрин же туохтарын саба сылдьаллар Короче, принципиальный киһи диэн уопсайынан аҕыйах быһыылаах бу аан дойду принципиальный диэн бэйэтин ценноһын до конца маннык хайыыр киһи. Мин бэйэбин принципиальнайбын диибин. Мин билигин хайыыбын куһаҕан дьон үчүгэй дьон диэн көрөбүн дойдулары былаастары дии. Мин бу Американы хайаабакка дьабын уже өйөөбөппүн даҕаны хайаабаппын даҕаны. Билиҥҥи сэрии буола турарыгар эмиэ өйөөбөппүн даҕаны хайаабаппын даҕаны. Олох агрессор курдук көрөбүн. Ити этэрим мин Маны атыннык өйдүөххүт. Типа Россия үчүгэй диэтэ диэн. Оннук буолбута. Мин көрөбүн диибин дии. Маннык агрессор дойдулар бааллар уонна туох дойдулар бааллар. Наар оттон кинилэри хайыыллар. Сэриинэн хаба түһэллэр диэбит курдук дии. Аны туран өссө туох диэн билигин көрөбүн мин. Специально хайыыллар, оҥортууллар туохтары гражданскай курдук маннык этиһиилэри братскай эпикэлэги братскай соседтыы дойдулары туохтары этиһиннэртиир туохтар бааллар. Ити барыта ол били туох мировой туох правительство диэххэ. Ити конспирология буотах чуже. Билигин дьон өйдөнөн эрэр, хата хоро дьон өйдө өйдүү илик дьон өйдүө суоҕа тугу этэрбин. Оннук баар хап. Олор буолан инник гыналлар эбит. Ити эмиэ барыта уруккаттан оннук дии. Ону буоллаҕына Биир этиэхпин баарбын, арба эрэтиэхтээхпин сахалар хэрэнниҥ диэн сөп Итиннэ эмиэ ол инструмены туһанаары сылдьар буолуохтарын сөп саха сиригэр. Онон независимость урут этэр этим мин билинэбин бэйэбин сыыһа этэр эппин диэн билигин билинэбин бу официально. Уонна ол билинэр мин мин хайаҕаппын били сыыспыппын билинэр сыыспытын билинэр киһи күүстээх киһи диэн өйдүүбүн мин. Сыыспыппын туох диэн көҥүл оннук маннык инньэ хайыытын билигин сахалар токуйдахара бастаан хатта да билигин биһиэхэ сахаларга иннэ көҥүл тугун күүскэ киллэрдэхтэринэ өйгүтүгэр дии көҥүлү ылыахха наада хайыахха наада диэн горячий точка оҥоруохтарын баҕараллар курдук көрөбүн сөп Чечняҕа курдук горячая точка туох локальный оттон маны туох эмиэ на руки үрдүк былааска эмиэ на руки барар буоллаа бээлэрин нуччаларын холобура билигин күүскэ пропаганда барыа хагаларга давай свободный көҥүл барыахха хайыахха диэн дии ону олох токкуйдануҥ доҕоттор мээнэ киирэн биэримэҥ Буолунай саха өлүөн сүтүөн сөп. Оннук гражданскай сэрии буолуон сөп дии. Гражданскай сэрии оччоҕуна пахай да бу аҕай санаам бүтэбит буолла. И так билигин сэриигэ баран киһи бэйэтэ суох буола сылдьар дии тыһыынчанан киһи. Үс тыһыынчаттан тахса киһи быһыылаахпыт билигин официально өссө без вести сүппүттэр бааллара буолуо. Ону көрөн кудаан көрүҥүтүй эмиэ туспа барабыт хайыыбыт диэн айдаан хайааннар национальнай почванан айдаан таһааран улахан туох хайаан хахаларга улахан олох сүтүк хорумньу кэлэн сөп онон олох токуйданыҥ токуйдаан итини күскэ олох күскэ токуйдаан хөп Ону в крайности, в крайности киирэн биэримэҥ. Холобура, национализм диэн национальноскын өрө тутуу диэн үчүгэй. Гынан баран наһаа в крайнега бары наада диэн. Холобура, бэйэбит национальнай республикабыт диэн күүскэ ол дойдубутун хайыннарыахха диэн күүскэ туруорсан үлэлиир буоллаххытына олор үчүгэйдик олоруоххут дии холобура. Онтон аһара ити көҥүл дии-дии хайаан сэрии сэрии буолар түгэнигэр паха да аха бүтэр буоллаа оччоҕуна. Онно сытар онно сытар ити куттала куһаҕана. Онон ити Александр Иванов диэн депутаты мин сорох этиитигэр сөбүлэспэппин, өйөөбөппүн онно. Онно. Ону үчүгэйдик токкуйданаарыҥ эрэ наһаа билигин былаас көрөр буоллаа дии батта олох олох токуйдаан көрүҥүтүй да олох наперед көрө сылдьар буолуохтара барытын тугу тугу хайдах гыныахха сөбүй ону билигин дойду олоҕо ыараан бары хайаан бары ону кинилэр кимтэн куттаналларый бу Москва Кремль элбэх ахсааннаах бэйэтин тугуттан куттанар нучча омугуттан именно кинилэр эрэ былааһылар кыахтаахтар буоллаа вот кинилэртэн куттанар ол олор ол онтон толлон халлан кинилэр утары барыахтара диэн хайаан кинилэргэ оннук туох быраҕан биэрэн сөп эпикэ туох этэй петарда петарда уматан баран онно быраҕан биэрэр онно өйдөөтүүппүттэ бу бүтэбэ дьанны курдук дистракшн эмиэ кинилэри били хайааһын хайааһын дииллэри вниманиеларын фокустарын онно ыытааһын оҥоруохтарын сөп онно киирэн биэриэххэ сөп курдук көрөбүн билигин саха сирин I'm thinking about being an immigrant to America. Америка билигин аһаҕастык этэбин билигин кэлэр наапта суох вообще тоһута суох таах киирэн биэриэххит онно-манна диэбит курдук көрөҕүт хайдах курдук буола турарын барытын так In the province, they are called towns towns. It will not be used. I also photography from the Retro Museum in Yakutsk. Ah, I once photographed your family at Retro Museum in Yakutsk. It turns out you later moved to Korea. For me, this photo symbolized the spirit of independence and freedom. Аа, ёлки. Өйдөөтүм. Музей баар этэ дии Дьокуускайга ретро маннык ретро массыыналардаах, матасыыкыллардаах. Онно хааскаа түһэрбит киһини өйдүүбүн аһа. Аа, эн эбит оччоҕуна бу Эллэжар диэн. Айыы, ол хаацкаҥ баар дии биһиэхэ. Хаацканы ыыппытыҥ иһин дии. Аа, ону суруйбут эбиккин. Баарын сыыһа суруллубут эбит дии. Still living in the Turks, Chona Turanist, Kazakhs like the living man before Turkish college We as Jews must be cunning, enterprising, and support our own. Jew Еврей, еврейгин да, еврей барды бу. We as Jews must be cunning, enterprising, and support our own. Өйдөбүн тугу тугурбут. Thinking is good. Everything is getting banned here. They are going to shut down the internet soon. Том хайы да кэхит суох доктор. Хайы да кэхит суох. Блин, блокту тураллар бардын хайы тураллар. Тоннук хайы да кэхит суох. Просто-напросто. Хепке дэм ини VPN VPN-ларгытыар этиякотон хайыхытый. Хөп бодохто тугу да гынар кэхит суох. Раиса Зубарева, Эвенка, Манкурт, always speaks out against Sakha. Worked for the Yakutsk Evening newspaper. This newspaper is against the Sakha government opposition, but for the Kremlin. Раиса Зубаревалаах өйөөбөппүн мин. Былааһы аччаттахха наада. Sorry, I'm sorry, I'm sorry диэн тылы No separatism in Yakutia. We are simply for the preservation and development of federalism. Аччык дьоҥҥо похуй, аччык дьоҥҥо похуй диэ. Эвридэр курдук өйдөөх буолуохха наада диир. Киитэрэй уонна бэйэни өйүүр диэн суруйбут. О, еврейдэр курдук буола сатаабаҥ доҕоттор. Туох бэйэҕит сахалар буолуҥутуй баһаалыста. Тоҕо наар туора атын омук курдук буола сатыыгытый, тэҥнэһэ сатыыгытый? А? Машина хоппот. Так, is this YouTube in English? Английскайдыы көстөр аһа миэхэ эмэ. Ол иһин ити эрэйдэнэ олоробун дии. Максим, do you watch Максим Кац channel? Максим, Максим Кац пускай идет нахуй. Баши көрбөппүн ол киһини. Били рилстар көстөн аһааччылар баши испэр киирбэт этэ. Испэр киирбэт этэ. Блин, тем более, блин, тем более еврей была, еврей. Раиса Зубарева will bring Sakhas to harm a doubtful person. Кырдьык буолуон сөп. Хатта просто эттим дии мин бэйэм санаабын. Туспа барар тугу билигин наатта туһата суох. Просто-напросто бэйэбит омук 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 саха омугар улахан сүтүк туох хайыан сөп, кэлиэн сөп. Сөп. Түүрдүк эттэ да отур. Онно уонна оттон туох диэххэ туох диэхпиний уонна онон ити киирэн биэримэҥ диэн этиэхпин баҕарабын итини тугу маны буоллаҕына билигин. Билигин наһаа маннык радикальнай дьоннор бааллар, сөп? Хайдах диэ? Наһаа маннык былаас диэки холобура наһаа охтор дьон, сөп? Наһаа олох былаас барыта үчүгэйэр оҥорор, барыта үчүгэй, барыта үчүгэй бу дии холобура ити бу российскай былааһа дии Путин былааһа наһаа үчүгэй туох хайыы дьоннор баалар аны туран биир өттүгэр наһаа утары мин ол наһаа утарар дьоннорго баар этим эрдэ билигин буолана мин туохпун короче туохпун дииллэрий independent диэн ааттыылар манна оннук дьоннор эмиэ бааллар эбит Америкаҕа independent диэн ааттыылар бэйэлэрин туох независимый дьон просто тоҕо олорбоппутуй диэн просто киһи быһыытынан киһилии хайаан дии иһин биир иһин биир эмиэ тугу эмиэ көрө үөрэниэххэ наада тугу этэй ити туохтарга этэрин аһара былааһы барытын үчүгэй барыта хайыыр диэн дьоҥҥо иһин биир былаас тугу эрэ сыһыаны оҥорорун көрө көрө уонна этэ үөрэниэххэ наада эптэ эбэтэр бу аны биир өттүттэн аһара аһара критичнай эмиэ буолуохха наада диэбит курдук. Билигин мин туох курдук көстөн кэлиэн билиҥҥи былааһы өйүүр, хайыыр, особенно саха сиригэр иин диэн ону маннык этиэхпин баарым. Бэҕэт былааска кэлиэххитин наада дьоҕутун. Бу биһи хааста дьон. Хэп куттаммакка элбэх буолан аны туран элбэх буолан киирэн киирсэн чиэһинэ үчүгэйдик дойду туһугар дьон туһугар үлэлиибит диэҥҥит бэйэҕит хармааҥҥытын эрэ байаргытын эрэ токкуйда дьон буолбат буолбакка билигин оннук эрэ дьон киирэр дии саныыбын мин хэптэ кистэр буолбатах дии бары билээт оннук дии үчүгэй дьоннору суох оҥороттууллар хайыыллар ону улаана туох этиэхпин баарым тэҥҥэ биһиэхэ хахайарыгар короче ну ити Россияны кытта Москваны кытта тэбис тэҥҥэ тэбис тэҥҥэ хаҥарсар киһи наада эбит былааска тэбис тэҥҥэ быһаарсар киһи наада олох блин короче көрөбүт батта дии тэҥнээхтэринэн ааҕымматтар холобура Россия диэки батта да холобура тыл да биэрбэттэр диэбик эпиккэ тыл да биэрбэттэр ол биир туора Госдума депутаттаахпыт дии туун эрэ туун икки киһи баар хас киһи баар Таах башын кинилэр киинэн да аахпаппыахтаахтар. Эпикел Госдума туран туора хаҥыраһа тылыһыбыт сүннан. Башы киинэн да аахпаппыахтаахтар. Тоҕо этэргин туох дьоннор буолбатахтар. Харизмалаах, туох харизматичнай, күстээх тыллаах уонна достойнай туох Тэҥҥэ аахсар дьон. Оннук дьон суох. Просто-напросто. Сылаҥныыр эрэ дьон баар. Иннилэригэр эллэҥниир, кыйбараҥныыр, эмэһэ салыыр диэбиккэ дылы, эпиккэ дылы. Тэҥҥэ аахсар буолуоххутун наада доҕоттоор. Ону тоҕо диибин диэ. Тоҕо овсынан нууччалар өттүлэриттэн, этим үөһэ Москва өттүттэн Индия курдук маннык баринскай барскай сыһыан баарый диэн дии. Тоҕо дэгин бэйэҕит оннук же хайыыгыт. Кинилэргэ көрдөрөҕүт. Көрөргүт буолуо дии. Хайдах курдук көрсөҕүтүй туохха көрсөллөрүй аэропортка ханнык эрэ ол кэлбит кэлэр диэн дьэ аэропортка оо дьэ бу сахалыы таҥна таҥна кыыс бөҕөтүн туруоран кымыһынан тугунан көрбүккүт буолуо ханнара Мирнэйгэ ду ханна да этэй Башына, Урсанын башына диэбэттэр эрэ инникке. Аны туран ханна да көрүҥ эрэ аан дойдуга ханна да инник көрсүһүү дойдулар иккардыларыгар. Онтон инник көрдөрөн биһи эһи тугу көрдөрөөтүн диэн бу биһиги эһииттэн бу эһиги биһиэхэ оннук үөһэ үөһээҥҥилэр гит диэн көрдөрөр курдуккут дии. Ол астаах, үөллээх көрсөн хайаан. Просто көрсүҥ ээ көрсүмнээх, пиджактаах. Дорообо, добро пожаловать, бүттэ. Тух Туох буолуой? Ону мин явно билигин маннык көрөбүн да. Ити биирдэ эмиччэ хас эрэ сылга биирдэ командировкаҕа кэлэллэр дии. Туох эрэ дьэ ол министр солбуйааччыта, солбуйааччытын солбуйааччыта эҥин дьэ кэлэллэр дии батта. Ол кэлээһи дьон өссө иитэр буолуохтаахтар. Кто там, кто там был в Якутии эҥин диэн. Как там вообще? А, они тебя там встретят как короля, дии буолуохтаахтар. Бэйэлэрин кэстэр буолуохтаахтар. Они там встретят, тебе дадут все, что ты захочешь, диир буолуохтаахтар. Явно, да. Куда, куда они тебе буолуохтаахтар. Ону өссө маннык бэйэм билигин сэрэйэрбин этим сөп. Ол кэлэн барабыт кэлэллэр дии кинилэр олох король курдук көрсөллөр туора царь дуу туох дуу. Онно аа всё көрөр хайыыр онно бэлэх бэйэтин биэрэн ыытар буолуохтаахтар. Ону билэр дьоннор бааллара буолуо баҕар ити бу маны видеону көрөхтөрө хуруйаарыҥ эрэ кырдьык оннук иин диэн куттамакка олоро бэлэх бэйэ биэрэн ыытар буолуохтаахтар дьэ ол бу туохтарын тоҥ балыктарын эттэрин явно минник саныыбын. Ол иһин оннук сыһыаннаһаллар буоллаҕа дии. Тойоттор, тойоттор үөһээҥҥилэр дии үрдүк сололоох. Эһэмиэ той тэбис тэҥҥэ кинилэр курдук тоҕо санаммаккытый холобура бэйэҕитин? Оннук хаалыныахтаах. Ити туохтан саастаах били бумердар диэн ааттыыллар манна дии. Биһи төрөппүттэрбит кинилэр Даар арыы улахан дьоннорго итилэргэ баар ити аһара туох да били советскай былаас кулаатахтара дии онно наар большой старший брат диэн оттон нууччалары хайыһыртахтара дии ол оннуктара сылдьар кинилэргэ ити баар убайдар диһиртахтара ол дии убай диэн онтон бу биһи поколениебас оннукка тиийэ хотун наада да билигин эмиэ көрөбүн ити ырыһыттары көрсөҕүт туохтары көрсөллөр эмиэ ол же сценарий тугунан эрэ маннык бэлэх тутан, хайаан, көрсөһөн. Гостеприимство диэн атын бу, инник буолбатах. Просто-напросто тэҥнээх курдук сыһыаннаһыҥҥытый кинилэргэ тоҕо оннук санаммаккытый диэн этэ сатыыбын. Так, дальше туох туора диэн көрөн аастым ээ. Сиэр быһыытынан олох Олохтоох наада. With Sakhas is that we are few in number. We didn't increase when we paying so much payment and material capital, but the newcomers comers are using it well. Аҕыйахпыт дии аһа так Тахир диэн киһи тугу эрэ суруйбут эмиийим дьон буунна тот дьон бууннаабат диэбиттэр Байрактар уонна Тахир хайдах эрэ дьоннор, ол биир Красноярга түһэллэр, ол биир Крайноска түһэллэр No need to be a radical. Radicalism brings nothing good. ISIS, the Nazis, and so on. They all lead only to unjustified The world is full of oil and the power corrupts people. Күүс аһаа коррупция нер оҥорор диэ. Sorry, but you're confused. Are you antisemit? Иди нахуй, Тахир, блядь. Антисемит, антисемит. Ити тугун инстаграммар бу Тахир диэн хаха дуу нучча дуу вообще хахылы хуруйар дуу нуччалыы хуруйар дуу миэхэ английскайдыы көстөр так Так, obviously so. Obviously so. Tahir, hello, it's me, Alina. Separatism is an instant remark. We, we already agreed on this. Yakut and Federaция should not be making their situation, should not spend the night on the stick and Оо, наһаа орох суруйбуттаргыт сыыһа переводтаналлар эбит. Think primitively. The problem with Sakhas is that no, no one can talk to Russians. Useless. The Oyunskaya was removed from them. Oyunskaya was removed. Tahir no think not primitively in There, Tahir no think not. There are no such people because the system is like this. Вообще суруйбуттар Тот is политика. Here is Саха диэтэр. Tahir, of course, that's the system. On the one hand, there are no such people. On the other hand, we should the authorities. It's a дьаабы tradition курдук буолбут. Clowns курдук. Дьаабыланаллар ханнык эрэ ырыаһыттары игин дьаабы Clowns курдук Рон английский переводтаабыт search search. Да бу дьоннору хайдах, блин, хайдах блоктууллар манна? Никифорович, hello. The principle should be that the people at the power, we are the employees, and the head of the is not a Toyon, he is our employee. Аа, сөпкө даҕаны. Чааҕа баҕар сыыһа үөхтүн быһыылаах тугура атын өйдөөтүм быһыылаах. Сахаас даҕаларга диэбит, наоборот оннук көрсөр ордук уратыбыт кис оо хо оннук ботах уратыбыт иннем ботах просто оннук Чаво. Так yes, we also baby said in principle, but there are no such situation. Так is not Maybe I spoke harshly, sorry. Slightly Холоп буолуу. If I spoke harshly. Муома, hello, it's me, Alina. Maybe the translation will be Tahi. So you are coming to Дьокуускай. Alina, who are you? How do you know me? You know I'm asking you now. You didn't speak out, there's nothing to worry about. Oh, I'm not worried. А, все. Комментарийдары ааҕатааммын. Тугунан суруйан көрөҕүт да дьон доктор. Бу нууччалар проклятиелара диэн аһара улахан сиргэ олороллор. Онон кинилэр хайдах да сымнаҕас буолар кыахтара суох. Син биир империя эрэ курдук олороллор. Сымнаҕас буоллахтара бачча улахан сирдэри туппаттар. Бу киһи курдук уруйуҥ эрэ, баһаалыста. Английскайдыы букванан сахалыы. Ити сахалыы уруйбуккутун сыыһа переводтуур хороҕун английскайга. Дьон бастылар үчүгэй буола сатыыр лаастаабатта. I don't know where Moma is from. А, бу характердаах дьону бастыыллар, үчүгэй буола сатыыр дьону бастаабаттар диэн эмиэ есть правда в этом. About the history of Sakha, what do you think of him, especially about how this grandfather talks and what he taught? А, саха историятын туох диигиний диэбиккин да? What do you think of him? What the history of Саха? Саха историята мин биирэ тэхин баарарбытым ити саха историятыгар биһиги хайдыта суох олорбуппут диэн сананан саҥаран бүтүөххэ наада эбит. Кимнээҕэр хайдылаахтык олорбуппут олорбут буолуохтаахтар өбүгэлэрбит атыы эргиэн сирин сири сири дойдуну кэрийэн олорбут буолуохтаахтар. Эптэ Чуолаан түүрк омуктар истэригэр икки ардыларыгар маннык сыһыан, сырдьыһыы, атыы-эргиэн бөҕөтө буолан олорбут буолуохтаахтар. Ол ону барытын ити туохтар дакаастыыллар эбит дии. Булаллар дии маннык киһи көмүллүбүт сирдэрин ону ону маннык атын дойдулар омуктар иһин оҥоһууларын иһин бааллар иһин диэн бар. Ханна эрэ туох көрбүтүм дии. Крокодил тириитэ иһин баар. Эбит этэ. Крокодил тирии тириитинэн маннык тутаахтаах батас тутуох быһах ту көрдүүт. Онон явно улаханнык маннык хайаан ыларбыт буолуохтаахтар. Эргинэн кэлэн баран Латинский алфавитынан the алфавит Сөптөөх онон оннук курдук чаамина туохпунан көрүүбүнэн итинник эттим. Ким оттон ылынар ылыны хайы бу записка таһаарыам. Татуна туора вопроста ыйытаарыҥ эрэ ону хайыам эрэ бэйэм туохпун кэпсиирим бүттэ быһыылаах. Искусственный интеллект переводтур бааһа. Soon Sakhas will be destroyed. Артем, Артем. Ити сахалыы суруйда да киһи? Soon Sakhas will be destroyed. Сотору сахалар эстиэхтэрэ диэтиҥ да? Writing Russian. Аҕа резко саҥардым буолуо Максим Кац өссө көрөөр эрэ уруу курулук политика федерализм туһугар киирсэллэр. Кинилэр баар буолан Ээ, Кацтаах тоҕото суохтар. Мин билиҥҥи ити либераллар хуйаарлар хуйаарылар туохтар вообще хайаабаппын. Хим биир хим биир биир туохтаахтар кинилэр имперскость имперскость туохтаахтар туохтаахтар дииллэрий Хим биир билиҥҥи же нууччалар баһылаан баһылаан олорор нууччалар же курдук дьоннор ити өссө либеральнай эрэ көрүүлээхтэр он өссө өссө куһаҕан буолуохтарын сөп өссө To learn about Sakha history, learn about its history and learn about its history. You don't agree with me. Сотору сахалары суох оҥоруохтара диэтэ да? Сотору сахалары суох оҥоруохтара. Оттон сахалары суох оҥорор ньыма билигин этэбин диэ, этэн аһарбытым курдук национализм күтэҕэннэр сахалары хибит сменаан буккуйаннар төбөлөрүн хайаан диэннэр көҥүл буолуоххут буолуохтаахпыт дии диилэр онон киирэннэр саха баатын өлөрөхтөрүн сөп кырдьык сэрии оҥороннор Зарина Эрбол-Кызы Что за хуйню? Кимий бу ваши? Барыларыгар это я Алина диэн олорор. Кимий ити ваши? Так, өссө тугу этиэхтээхпиний? Тугу кэпсиэм диэн анааппыный? Аа, уонна тугу этиэхпин баҕарбытым. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ блогердары туһаналлар эбит диэн бэлиэтии көрдүм. Былаас. Эптэ блогердары туһанар хамнастыыр да быһыылаах мин көрдөхпүнэ. Уонна кэмиттэн кэмигэр бэйэлэрин интэриэстэригэр олору хамнаталлар, сүүрдэллэр. Уонна ол блогердар нөҥүө араас пропаганданы ыыталлар эбит диэн көрдүм. Холобура улахан маннык туохтаах резонанснай туора сонун таҕыстаҕына, холобура бу оннук маннык ити национальнай тема ин дьон били өрө туруута дьон дьон биир маннык өй түмүккэ кэлэн эрэллэрин иһин көрдөхтөрүнэ наар аралдьытар тугу эрэ таһаараллар эбит. Холобура ким кимниин утуйбутун, хайаабытын, ханнык блогер кимниин утуйбутун иһин аһаҕастык туохтарынан инстаграм страницаларынан тарҕаталлар көрөрбүт буолуо. Хас да страницаны мин билэбин, хатта бары бииргэ үлэлииллэр. Ити биир система. Миин көрө олор миин көрөллөр аха истористарбын инстаграмҥа хайыыллар наар өтөр-өтөр буола-буола куһаҕаны суруйуох суруйан таһаарыахтарын иһин баҕарар курдуктар. Ол ол ити биир фабрика ботов явно. Офиска олороннор биир видео гыналлар. Эптэ уонна бары бэйэ-бэйэлэрин репостаһаллар, хайыыллар, онно ол инник дьон били олоҕун олох ыараата хайаата давай бу оннук кырдьыктыы ол национальнай туохпутун көтөҕөбүт тылбытын тылбыт сүтэн эрэр индия курдук инник туох жизненно важный вопростар көтөҕөллөөрү гыммыт буолуохтарына интернеккэ эбэһээт тугу таһаараллар отвлечение внимания Киргэ-хоххо, сплетня, ким кимниин утуйбута, ким кимиэхэ сытан биэрбитэ, ким хас ол киһиттэн оҕоломмута, ону барытын арахсыы туох тугу тематын таһаараллар блогердар, ону уонна ол страницаларынан бары копируйдуу копируйдуу репостууллар. Көрөөрүҥ эрэ өйдөөн. Оннук, оннук билигин үлэлии олороллор былаас. Хатта. Ону фильтруйдуу үөрэниэххэ наада. Аны дьон наһаа хайыыр, сплетня оннук маннык куһаҕан киргэ кир-хох туһугар наһаа аралдьыйар эбит дьон көрдөххө. Такайыахпыт оннук таһыммыт оннук буолуо дуу. Таһыммыт таһымнара дьон таһыма оннук буолуо дуу. Так, да Саха сириттээҕэр mean in America. What does Саха сиритээҕэр mean in America? Туох диэн эбитиҥ эбитэ буолуо Саха сиритээҕэр тугунан үчүгэйий диэтиҥ дуу, туох диэтиҥ дуу? Сахалар бэйэлэрэ эмиэ вебниктар. Тугуй ол вебниктар диэн? Эйнштейн Ричард Дис wave American flag. Эйнштейн Ричард Дис хуй пойми. Fortunately, I am a fibroid and you had your lunch. Эбиэттии бардым диэбиккин дуу туох ойуннар элбээн эрэллэр сырдык дьоннор уларыйыы тахсыа диэбит. It specialist by Blush Villaputintsev programmer chat engineer Sargın says he hit this woman in America, he hit this woman. Вообще дэммэт суруктар говорит. The fields are full of trouble today. Дьон буоллахпыт. Арыгы, сунгари шоу, критическое мышление сайыннарыахха наада еврейдэр Еврейдэр курдук диэммит эрэ Еврейдэр курдук критическое мышление кинилэр эрэ критическое мышлениелаахтарын курдук хаҥаран бүтүө еврейгин да эн өйдөөбөтүм Саха сиригэр өтөрүнэн бучугаһынан барбаппын пока былаас баарын тухары диэбит курдук Так, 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 так. Так, what does Антон Филович me, Алина? Somewhere intelligently showing when we will be эдэрдэргэ. Английскайдан эдэрдэргэ диэн тугу. Who is the best liberal federalist essay writer? Do you have a personal gun for self-defense? Пока ыларыкпын, ылыахтаахпын. Пистолет, автомат иин ылыахтаахпын. Так. So life in America is worse than in Yakutia. Ох, оннук буотах. То мин бэйэм бэйэм туохпун этэбин бэйэм сөбүлүүбүн манна. Бүттэ оннук эрэ диир кыахтаахпын. Бэйэм сөбүлүүбүн. Ол мин сөбүлүүрбүн эн сөбүлээбэт буолуоххун сөп. Буотах да. Онон инник хайдаҕый Америка, хайдах Индиан иитэр баша туга суох. Ата мин кэлимэҥ диибин билигин мин кэлэр туһата суох диибин. I'm proud to be a Yakut Jew since my youth. Саха еврейэ буоларбыттан киэн туттабын диигин да. Еврейгин да? Jews are waiting for Moshiach and религиозный фанатиктар овсынан дьаабы дьоннор буоллаа дии туох хаанньаһыный ити билиҥҥи сэриилэрин Ираҥҥа ити сэриилэрин религиознай кэбирэнэ сылдьаллар тугу аҕалаары ол мессиябытын аҕалабыт дииллэр еврейдэр хайыылар эбит дии оказывается Инньэ быдан сайдыылаах буолан көҥүл соҕус сайдыы сайдыы араас буолар дии сайдыы быдан сайдыылаах диэн тугу даҕатый билигин саха сиригэр уопсайынан сайдыы барыта кэлэн турара манна баар сайдыы барыта баар буолар онтон быдан сайдыылаах диэн тугу этэргэ диэбит буоллар ол типа свобода свободная эти Уксанан маннык баар дии саныыбыт. Оннук буотах. Оннук буотах. Иллюзия. Уонна биир өттүнэн өс аһара кэбилэммиттэр. Аһара кэбилэммиттэр. Туохтарынан туохтарынан этэй ЛГБТ эти пропаганда туох оскуоланан тугунан детсадтан хаҕалаан оҕолорго үөрэтэллэр хайыыллар Will you go to another country диэн атын дойдуга барыаххын баҕараҕын барыаҥ этэ да диэн да барыам этэ ханна баҕар барыахпын сөп буоллаҕа мин эпикэлы билигин бу аны уже паспордаахпын ханна баҕар барыахпын сөп Смевной то said the Sire and gave me a kiss beautiful. Хуй пойми туох диэн суруйбуттара. Еврейдэр өлөн биэрбэт омук биһиги оннук буоллахпытына туох куһаҕаннааҕый? Чэ айка хаалын ол. Бу саха революция бириэмэтин тутунан стрим туох диэн саныыгын? Маарын буолбут саха революция бириэмэтин туһунан стрим туох дии саныыгын? Көрөн, көрөн иһэммин ситэри көрө иликпин чэйэни. Туох диэхпиний оттон мин бэйэм көрүүбүнэн билигин уже аан дойдуга туох буотах дии кистэл буотах дии большевиктар еврейдэр эбит бары улахан аҥардар бары Осунан ити тема наһаа туох туохтаах дьон бэлэмэ суох билигин билэбин дьон бэлэмэ суох ити теория заговора конспирология курдук ылыныаххыт мин этэрбин ол иһин пока ити туһунан хаҥарбатым буолуо гынан баран революция кэмигэр туох Ойуунускайдаах ити Аммоһоптаах туохтар Просто кинилэр их использовали уонна туттан баран хайаабыттарай суох оҥортооччуттара дии. Кинилэри туһаммыттара эдэр оҕолору эп-эдэр маннык уолаттары туһанан бараннар таах расходка ыытаачпыттар дии. Онон кинилэр ол үчүгэйи оҥорбуттар, хайаабыттар диэн тымын билин хайыр кыам суох буолла дии. Отта гынан баран ол күлүмнүүрдээх диэннэр бааллар эбит дии. Отта саха сирэ бэйэтэ бэйэтин бас билинэр туспа дойду курдук хайыахтарын баҕарбыттар диэн. Мин хайдах кинилэр туохтарын билигин көрдөхпүнэ кинилэри өйүөм этэ дии саныыбын. Эптэ. Онон наһаа ити били ити Ойуунскайдаах туохтаах оттон сэбиэскэй былаас большевиктар кыайаннар кинилэр тут геройдар курдук блин хайыбыттиот этэбитти оттон баҕар ынырааҥҥылар кыайбыттара олох атын буолуо этэ хантан билиэхпитий биллибэт по но итиннэ мин биири ол олох хайыыбын үчүгэйдик олорбут сахалары таах туох дьон оҥортообуттара ол сэбиэскэй былаас кэлэн большевиктар билээттэр барыларын баайдарын долларын быдьаан хаһаайыстыбаларын ынахтарын сүөллэрин барытын быдьаан хайаан барыларын туох оҥортообуттара дии кулут кэриэтэ Төһөлөөх элбэх кыахтаахтык олорбут дьоннор онно хайаабыттара буолуой, өлбүттэрэ буолуой диэбит курдук. Өйдүүгүт? The main question is are there any Jews among us? What do the archival sources say about our history? Архивные, архивный, архив тугу кэпсиирий диэбиккин буолаахта. Аа, туох диэн Бүлүүлэр тустарынан этиэх баарбытын. Тоҕус диэн, мин тоҕус диэн дэриэбинэ сылдьабын дии, Бүлүү улууһугар. Бүлүү улууһугар аа, уопсайынан тоҕус диэн ааттаах дэриэбинэ, албыннааҕа буолбут тоҕус дэриэбинэ баар быһыылаах этэ. Точно блин, точно билбэппин гынан ханна оннук өйдүүбүн. Тоҕус тоҕус диэн ааттаах дэриэбинэ баар. Ону былыр буоллаҕына туох диэн бааллар эбит. Тоҕус тоҕус оҕус диэн. Тогус огус диэн. Википедия көрөөрүҥ эрэ, атын интернеккэ Гуглга көрөөрүҥ эрэ Тогус диэн буолла. Тогус, Огус диэн. Тюркскай тохтор бааллар эбит. Оннук племя дутуохту. Ону Тогус, Тоҕус аҕа уус диэн быһыылаах диэн ити мнение бар дии. Тоҕус аҕа уустар диэн. Диэбит курдук эттэ тоҕус эбэтэр тоҕус оҕус диэн эбитэ дуу. Кэлбэтим. Короче, оннук олор туохтара кэлэн хайаабыт буолуохтарын сөп диэн. Ити Бүлүү эҥэр олохсуйбут буолуохтарын сөп эбит диэн хайда эрэ толкуйдаабытым дии, ону көрөн бараммын. Тоҕо эрэ тоҕус диэн дэриэбинэлэр ол бааллар ити Бүлүүгэ. Тоҕус штука. Тоҕус штука тоҕус диэн дэриэбинэ баар. Дэриэбинэ баар, тоҕо оннук диэн буолбуттарый? Ол тоҕус аҕа уус диэн баар эбит ол былыр. Баҕар олор туохтара буолуо диэн. Saved by deport нахуй. Тугуй ол? They are on the air. They don't get confused with the Indians. Have you met the Indians? Индия дьонун көрсө иликпин. Гынан баран Индиялары Индия индейцтэри кытта олох билсиэхпин наһаа баарым. Баран устуох көрүөхпүн хайдах олороллорун. Ата Ютубка көрүөххүтүн сөп. Индийскэй резервациялар уопсанан туохтары хайдах тугуй диэн сыыһа баҕайы понятие баар эбит индийскэй резервация диэн биһиэхэ Саха сиригэр Россияҕа оннук тиэрдэллэр. Олох чуоккай ити хатта индийскэй резервация диэн туспа дойду курдук эбит бу Америка иһигэр. Кинилэр Америка былаһан билиммэттэр бэйэлэрэ туспа государство курдук сирдэригэр ол. Кинилэр бэйэлэрин бас билэллэр бэйэлэрэ законнаахтар, полициялаахтар. Америка бу Соединенные Штаты полицията онно үлэлээбэт, киирбэт, расследование ыытар да бырааба. Тоҕо да туспа дойду, короче, эбит. Резервация диэннэрэ. Туспа дойду бэйэлэрин бэйэлэрэ дьаһанан олороллор диэн. Эптэ. Аны туран ахсааннара бу Антон аны индеецтэрэ аны эмиэ сыыһа индеецтэр диэн биир омук курдук биһи көрөбүт диэбэт Дьиҥэр ити тус-туспа омуктар буоллаа. Биһи бу сахалар, эбээннэр, буряттар, тувиннар диэбит курдук буоллаа дии. Оннук курдук бэйэ-бэйэлэрин кытта өйдөспөттөр, тус-туспа тыллардаахтар иһин буоллаа. Уонна оттон ол бэйэлэрэ сирдэрдээхтэр билигин туох улахан баай сирдэрдээхтэр. Ол сирдэрин бэйэлэрэ эрэ бас билэллэр. Уонна ол сирдэрин постепенно наар кэҥэтэн иһэллэр эбит. Казино казинолардаахтар эбит. Онно ол казиноларыгар кэлэн оонньууллар буоллаа дии американецтар. Это бу дии ол американецтар күүттэрэллэр хаччы бөҕөтүн. Ол онон дьаһанан олороллор эбит. Элбэх баҕайы резервация. Reservation дэнэр. Резервация диэн эти нууччалыыга куһаҕан баҕайы иһиллэр курдук. Дьиҥэр понятие туга олох атын эбит резервация диэн. Эптэ. Саха еврея Саха еврея диэн ааттаабыттара да армияҕа. Can I replace government and authority much better at governing countries? Искусственный интеллект правительстволары холбуйуо дуо диэ. Бэтим ээ искусственный интеллект туох үс үс сыл баар. Үс сыл арба. Икки тыһыынча сүүрбэ сылга туох буоларын билээт да бары. Бэлэмнэнэ сылдьаат да мин бэлэм бэлэммин диэххэ наада диэн да оружие ылынарым хааллай. Тахир еврейдэр курдук нечеловечный буолуоххун баҕараҕын даа диэн. Conspiracy theories by the way. Конспиролог диэн ити эмиэ туох дии били холуннарааһын дьоннору өйдөнөн өйдөнөн иһэр дьоннору инник гынаннар холуннараллар бу түһэрэллэр бу акаары бу конспиролог дии-диилэр дии дьиҥэр буллаана конспирология барыта дьиннээх буолан иһэр дии көрөргө курдук махтал паспорт аһаа махтал ылбытым гражданин буолбутум махтал. How is the American RAV4 will it be a Japanese replacement диэн. А, бу мин RAV4-м, кстати, Японияҕа таҥыллыбыт RAV4. Тугум, тугум этэй? Вин, вин, виным Дж диэнтэн хаалар, онно атыллыыр киһи никтэн эппитэ дии. Бу маннык Дж, ЖТ-ым дуора диэн буолааты. Инник буолана бу, бу Японияҕа оҥоһуллубут массыына диэбит. Үчүгэй, үчүгэй баай массыына. RAV4, Toyota RAV4 Prime плагин гибрид диэн. Электрическэй мотордаах. Просто гибрид буолар, электрическэй ииттэрдэххинэ электрик, электрик, электрик массыына буолар. Оннук. Омугун тыыннаах хаалларан эрэ дизастерс диэн тугуй иннэ индеецтэри геноцидтаан кыайбыттара дьиэ бизоннарын эһэн манна аспытын эстэхтэринэ оннук омук эстэр Аа, оттон оннук гыммыттар аһаа. Конечно, овсянан аан дойдутунан хаамай дьиикэй хаамай уонна туох кровожадный омук маҕан омук буоллаа дии. Белый, белая раса маҕан омук. То уонна элбэх омук оннук буолар эбит. Элбэх ахсааннаах буоллаҕына аҕыйах ахсааннааҕы таах тэпсэн ааһар диэбит. Нуччалыы суруйаат да, э, били эти эппитим курдук английскайдыы букваларынан суруйаат да сахалыы хатаан оннук суруйа сатаан эрэ Акбетр Хлоица Миалина из Гордон in Якутия Царина Болкужу туора дьахтара киирэн үсүнэн барыларыгар переведтэһэ олорор эбит. Суох буолбут ордук чем кинилэр курдук. Tahir, please write to me. I am waiting for your answer. The Bolsheviks were all Jewish. Oh, I am silent. Тумус Сахас are trying to destroy. Тумус Саха диэн тугу этэҕит ити? Тумус Саха диэн. Тумус сахалары эһэ сатыыллар диэтиҥ да? Аа, тумустар диэ. Тумустар диигин да, тумус диэн көстөдүм ээ. Аа, тумустар сахалары эһэ сатыыллар диэтиҥ да. Аа. Hello, it's me, Alina. America, Trump, what do you think of him? Абааһы Трамп анатыбаҥ эрэ бүгүн хайаамаҥ кыыһырдымаҥ диин да. Тоҕо анньа киһи үһүнүм блин. Советтар кэлэ иликтэринэ Саха сиригэр элбэх фадер дьон олорбуттара. Фадер диэн тугуй? Фадер диэн переводтаата тугуй ол? Whose family received American before the New Year? Dear Иван, dear Иван, дорогой Иван, да. Да бу чөчүнэ ханна блоктуохха Блоктаммат эбит кайын. That's why they say America is the most conspiracy developed country. It's true. Will be lonely. Now they are asking for vaccination for cows on farms. Vaccination kill cows. Ынахтары вакциналыы атыы дьаларданы. Аха хэригэр уже ник тиий дьаларда. Оо. Possibly тоҕус аҕа уус. Хөпкө ник диэн быһылаах диэн аабытым мин. Тоҕус аҕа уустар диэн буолуон сөп эбит. Аха. Ону ол иһин ол Бүлүүгэ кэлбиттэр, онно Бүлүүгэ тоҕус дэриэбинэ тарҕаммыттар. Тоҕус диэн дэриэбинэ бастакы тоҕус, иккис тоҕус, үһүс тоҕус диэн дэриэбинэ бааллар инник. Бүлүүгэ уонна сосед били урут Кэбээйи Бүлүү этэ дии. Ол онно эмиэ Могучу иһин диэн дэриэбинэ тоҕус диэн быһылаахтаах этэ. Чэ ити курдук хааллын ити. Иэдээн диэбит Прививка right онон ылымаҥ прививка ылымаҥ диэ тоҥустар онон холор. Аны Тунгус tribes lived in Вилюйск. Тунгус, Тунгус, Тоҥус, Тон Тоҕус диэн буолуо дии, Тун Тунгус, Тоҥус диэн ити Тоҕус диэн буолуо дии баҕар диэн аһаа Бүлүүгэ. Тумустар Russians. They know their language, all of you. They say that there were people with shaven faces living in Бүлүү. Тигии сирэйдээхтэр диэннэр диэн ити туохха бааллара дииллэр дии тигии сирэйдээхтэр Ньурбаҕа Маалыкай Хатыы диэки. Резервацияҕа атын аһаа ол индиэстэр туохтарыгар хайдах хайыахха сөбүй диэн ону толкуйдуугуна. Тиийэн кэлэн баран hey hello диэн кэпсэтэн хайыыбын дуу диэн толкуйдуу сылдьабын дьэ билбэппин. Да, 29 сылга туох буоларын билбэккит да. Бары билэр буолуохтааххыт. Кудаҥ эрэ. Индейстэр аһа элбэхтэр племя диэн то биһиги курдук омуктар буоллаа дии. Тус-туспа омуктар. Да, да, бу 29 сылга Терминатор 29 сылта хаҕылам это вот. И началась война на уничтожение человечества. The visual intellect is a calculator, a living being, and simply calculating is a set of algorithms, source of knowledge as a secret secret, and a businessman. Stupid white people are stupid, and Germans. Туох буолар эһи буолуо? Терминатор киинэтигэр баар этэ дии. Искусственный интеллект ылар сэрии оҥорор диэн. This America has буоллар tea in its market. Оо, туох диэн уруйбутуҥ эбитэ буоллар өйдөммөтө. How much is it in America? How much is it in America? Туох туоҕу ииттигиний? Туох сыанатын? Итого Путин бот Трамп адекватли эбит. Бот. Туох диэтигиний? Итого Путин бот Трамп адекватли эбит бот. Өйдөөбөтүм. А, итого Путин Трамптааҕар адекватнай диэтиҥ да, туох диэтиҥ да. Мин ааскыанык диэн манна хайа күлбүтүм ээ, короче. Бля диир буолан хаһан да инник дьиэҕим дии санаабатаҕым диэн сөп да Путин быдан адекватнай эбит кырдьык инник диэн санаабытым эмиэ мин. Гынан ба ол Путин эмиэ оннук үчүгэй диэн диэбэт диэбэппин буоллаа дии. Просто маннааҕыбыт башы иирээки буоллаа дии. I'm afraid of what would happen if the Sakha were the dominant people. Сахалар элбэхпит эбитэ буоллар хайдах буолуо этибит диэн куттанабын диэтиҥ да? Арай да кудаан көрүҥ эрэ да бу сахалар арай 100 мөлүйүөммүт сахалар бу сахалар биһиги курдук дьон 100 мөлүйүөн буолбут да хайдах буолуо этибитий да а? Эмиэ импер, имперс, имперскэй имперскэспит олох ыта сылдьар буолуо да хайдах дуу активнай баайыппыт сахалар охсунан инник тиһэн токудаан көрбүккүт сахалар барытыгар барытыгар киирсэ сатыыбыт баарбыт туохпут туохпут киирэн тахсан диэбит курдук кэлэн баран диэбит курдук дьоннорбут дии аны ол маннык курдук киһи 100 мөлүйүөн буолаана пахай да иэдээн буолар буо Үтүө күн, оттуургун муукус киллерс, скент таһаргын, бултуургун ахтаҕын дуо? Оо, ахтан буоллаа дии, доҕоор. Оттуурбун, оттуу манна көрөбүн ээ. Отторо наһаа үчүгдүк үүнүөбүт, дьиҥэр ону охсо тураллар дии утары. Оо, үүннэрэн баран охсон көрбүт киһи баар ини диэн ханыыбын ээ. Саамай куһаҕан омуктар славяннар. Ты, ты манна хайыахха наада Judgment Day, аһаа, Судный день буолуоҕа, аһаа. Якутск Прибеч, да, туйо Прибеч да диэн. Skynet, аһаа. We are all familiar with artificial intelligence. AI is a computer with a huge set of solutions. It is a game changer. We are all familiar with it. Да, а ити искусственный интеллект туһунан этиэхпин баҕарабын эмиэ биир туохпун толкуйбун санаабын туттан бүтүөххэ наада доҕоттор искусственный интеллеги мээнэ-мээнэ этэргэ дылы күлүү гынан приколлар бааллар этэ рилстар будущее хасарахыл диэн онно маҕаһыыҥҥа киирэр киһи уонна киирэн баран этэр бу маҕаһыыҥҥа киирдим продавец как дела диэтэ, ону туох диибиний диэн. Ону искусственный интеллект суруйар. Аа, оттон еще баатык эмиэ киниэхэ эмиэ привет, эмиэ хайдаххыный диэ диир аны. Привет хайдаххыный диир. Ынырааҥҥыта эмиэ атыыһыт эмиэ миэхэ утары привет хайдаххыный диэтэ туох диибиний. Оннук буолуон сөп доҕоттор. Тупо тупой акаары буолан барыахпытын сөп. Онон Искусственнай интеллеги мин хайдах туттабыный диэ Google курдук туттабын просто били туох ханна баарый туох ордугуй диэбит курдук өйдүүт оннук туттабын уонна атыҥҥа туттубаппын хайдах гынабыный иин диэн вопростары биэрбэппин киниэхэ решение ылар барыын хайаабаппын просто сүбэ ама ссылки көрдөр диибин бу сыаната хаһай бу хастаа оннук маннык уже Google Google оннугар ол онно туһанар буоллум машин да восстание машин да аха восстание машин так апокалипсис that's what you about Терминатор Терминатор аха индесерге оруу имах курдук киирэн кэлэҕин буо аймах курдук киирэн кэлэҕин буо диэн атын индиэстэр барахсаттар атын барахсаттар диин туох оҕустара буолуо дьаһаныбын хаддаара тоҥуй оҕустара буолуо дьаһаныбын манна итэҕэйбэт иэн наар оннук туохха үөрэнэ аҕалбыт буолуохтарын көмүскэнэн хайаан бэйэлэрин үлэ ол иһин хаддаара оннуктар быһыылаах курдук көрөбүн дии чугаһаппаттара иһин буолуо улаханнык Десять сахаларга родственный народ буолуо да. Оттон буолуо да диэн уже дакаастаммыта вот тугунан генетиканан уже биир генэ туохтаахпыт диэн дакаастаммыта дии. Индеецтэр өссө туох дииллэр оттон Сибииртэн онно бу манна кэлбиттэр Америкаҕа диэн. Some American states will be flooded. Japan, small island, south volcanoes in America will sleep. If that be really, I wish you the best. Just there is a risk. Please go to a safe place. Аа, эмиэ бу киһи кэллэ. Хаана хуруйааччы уга барар диэн. Тын барар бо барар бо. Туох да диэбэппин ону мин. Барар буоллаҕына барар. Бардын, бардын да барбатын. Хороҕор да кэлин маннык буолбата да мин арба маннык туохтаахпын чувство кэлэр билигин сылайыы барда һэп наар күн тура тура ядернай хэрииннэн куттууллар наар тура тура хэрии туох өлөрсүү көрөбүт бу бу сайдыылаахпыт дии бу биһиги эрэ бу демократическай дойдубут диилэр хайыылар оҕолор оскуолаларын таах баас бомбалаа иһэллэр хайаа иһэллэр ини көрө-көрө киһи сылайар уонна заебал туора буоллун эрэ диэбит курдук анаан ылааччыгыт да мин хороҕор инник санаалабын туора конкретно хаос буоллун эрэ заебал диэн оннук туохтар киирэн ылаллар хороҕор санаалар дьэ выживание буол дьэ көстүө да ким дьэ дьиннээх туга күстээҕэ туга диэн оннук ханыына Это баар ити эмиэ киинэнэн били киинэ туга киирээбитэ буолуо программа көтөбөр. Онну киинэлэри жестко сөбүлээн көрөбүн холобура. Били зомби-апокалипсис иин диэн курдук. Ити Терминатор да буоллун, зомбилар да тугу жестко сөбүлээн көрбүппүт. Туох диэн Ходячие мертвецы. Оо, онну көрө-көрө ынырык астык этэ били туох оҥостоллор, бэйэлэрэ дэриэбинэ оҥостоллор, күрүө бөҕөлөөх, бэйэлэрэ бэйэлэрэ онно оҕуруот үүннэрэн коммуна курдук да. Оннук иин буолуон баҕаран ылабын иин сороҕор. The economy is growing rapidly. Sakha Sirin As is being built by the city of Кэбиһиэхтэрин and the scenes of the being destroyed. Oh, the өдүмэ паай Калифорния биһи дойдубут эбит үһү дии. Атын бэлимчэ. Саргын Даниловтыын билсэҕин дуо, Ньургун Ефимовтыын Николай Токугава. Суох, бу дьоннору кытта маннык эн-мин дэһэн билсибэппин гынан баран көрсөн турардаахпын иккиэннэрин. Үрдүгэр сразу ядрин батон көтөн кэлэр буоччаҕа элбээтэххинэ. There are not many Chinese people. Said I will fight with everyone if there are so many. Сахалар элбэхпит эбитэ буоллар, иэдээн буолар диэн. А бу туох диэтиҥ да? Ядернай быраҕаллар буо диэн элбээн истэхпитинэ буолуон сөп. Биһитин элбэппэт элбэппэт тугу оҥоро сылдьаллар билигин ити туохтар нууччалар даҕаны бу манна бу америкалар даҕаны короче инник дии кыра омуктары онно этническэй группалары элбэппэт задачалаахтар кинилэр тоҕо элбэтэ сатахтарай санаан көрүҥүт толкуйдаан көрүҥүтүй биһитин элбэппэт задачалаахтар аҕыйатар задачалаахтар Наар кинилэр элбэх буолуохтарын баҕараллар диэбит. Уопсайынан ити маҕан омук туга олоробут дии. Аан дойду кинилэр туохтарынан олоробут дии. Уопсайынан кинилэр барытын хотелкаларынан диэбит курдук да кинилэр барытын сэрилиири сэрилээн, өлөрөрү өлөрөн бары аны туран бары маҕан аһайдар Дии бары дэлби мустубуттар аҕай батталлар туох бөҕөтө оннук маннык уонна дьэ кыттыһа кыттыһалар сэрилээ да сэрилээ хайаа да хайаа аҕайаан эрэллэр маҕаттар кстати аҕайаан эрэллэр кэлин аҕайыахтара лаппа The Chinese are very strong. Кытайдар аа аны туран маннык пропаганда бар диэти кытайдары куһаҕаттар курдук Кытай куһаҕан курдук Бу Европа, Америка үчүгэй курдук да. Оннонтон Россияҕа эмиэ кытайдары хэнээһин баар диэн нууччалар особенно. Ону бу сахалар эмиэ онно зараженныйдарбыт ити инник сэнээһиҥҥэ, күлүү гынааһыҥҥа кытайдар. Бile Кытай диэн вообще улуу омук буоллаа дии эпикелы. Хас тыһыынча сыл историялаах омуктар да. Вообще аны туран хайдах курдук хайынныларым хайдан олороллор билигин. Билигин ити биир куттанар дойдута бу Америка Кытай эрэ баар дии. Кытай. Ону в будущем хэп улахан сэрии буолуон сөп да Америка уонна Кытай иккэрдигэр. Оччоҕуна онно нууччалар мин американецтар диэки буолуохтара дии саныыбын оччолорго. Тоҕо эргин маҕаттар буоллаа маҕаттар маҕаттар. Сөрбөтүм ону. Бэйэм иккиэн It's beautiful. That's the white mentality imperialism. Ah, imperialism, ah. This is that American soldiers are standing in their fields. The concept of democracy is a sink ship. Демократия туга туох диэ. Ага. Кстати, Туохха кэлэ турар дии барыта да еврейдэргэ кэлэ турар барыта. Аны хайыахпын баҕараппын, хаҥырыахпын баҕараппын. Демократия ити терминнэр коммунизм, демократия, либерализм, хуизм вообще дьону ити араараары оҥоһуллубут инструмент. Дьону арааран. Разделяй и властвуй диэн. Оннук ол оннук инструменнар буоллаа дии. Кинилэргэ оннук бу маннык-маннык диэн либерализм диэн маннык, демократия диэн маннык, коммунизм диэн маннык, диктатура диэн маннык, маннык диилэр дьэ терминнары хайыыллар уонна дьоннору дьэ буккуйан төбөлөрүн буккуйан туох утары туруортааһын оҥороллор чтобы дьон барыта биир буолан кинилэр утары барбатын курдук оҥороллор ити ити барыта инструмент феминизм ити эмиэ барыта туохтара ити ЛГБТ туох барыта барыта дьону араарар араартыыр эрэ хас как можно элбэх араҥаҕа араара сатыыллар дьоннору онон Ини өйдөөн, сахалар башы инникки арахсыһыахха наада, демократтар, туохтар, манныктар диэн. Просто олох барыбытыгар хайдах үчүгэй буоларый диэн маннык такуйда үөрэниэххэ хайыахха наада. Так, так, ити, итини, ити темата туспа прямой эфир оҥорорум дуу, кэлин. Айыы, искусственный интеллект ааһа туһунан бу наһаа ким эрэ суруйар баарыҥыттан. Искусственный интеллект тренд аһаа тренд туох буолара буолуо эмиэ пузырь эстиэн сотору искусственный интеллект пузыря урукку доткомнар диэн баар этэ дии эстибиттэрэ дии сайттар интернет саҥа сайдыбытыгар баар полностью так Саха сиригэр бастаан кэлэн олохсуйбут Өбүгэлэрбитин көрбүт киһи баар ээ, Осли тиксибит сирдэрэ баар. Оттон сөп дии, хайалахтара дии, сахалар это заебали бу иһин биир хантан эрэ кэлбит да буоллахтарына бытта саха саха сиригэр кэлэн баран сахалар буолбуттар диэн баар дии теория. Ону ол ханна эрэ ол ти Ыртахтара дии ол ол эҥэр наар междоусобица наар айдаан наар хэрий өлөрсүү бөҕөтө олордохторо дии эмиэ оччолорго. Ол ону сөбүлээбэт дьоннор ити саха сиригэр барбыттар диэн өйдүүбүн мин. Тымныы сиргэ бу эмиэ оннук уопсай элбэх баа дьон манна кэлэн олорботун диэн билбээбит олоруохха диэн. Онно тиийэннэр дьэдьиннээх демократия олорбуттар сахалар. Тиийбиттэр, бэйэлэрэ сирдэммиттэр, алаастаммыттар, уонна оннук олорбуттар тарҕанан. Ким да кими да хайаабакка. Өйдүүгүт? Онтон ити Тыгын Дархан иһин диэн ити эмиэ мунньа сатаабыт. Тыгын Дархан диэн киинэ бэйэ-бэйэ сахалар бэйэ-бэйэлэрин өлөрсөллөр. Ити вообще сымыйаны көрдөрөллөр. Итинник хуох-буох идти на руки рус нуучча империализмыгар на руки дии киинэ сахалар Тыгын Дархан диэн устубут киинэлэрэ. Бэйэ-бэйэлэрин иһи бу бэйэ-бэйэтин маннык өлөрсө сылдьыбыккытын биһи кэлэммит бэрэдэктээппит диэбиттэрэ баттахтан. Оннук. Дьиҥэр дьэ дьиннээх демократия олорбуттар быһыылаах аҕалар онно олорбуттар эбит оказывается. Бэйэ-бэйэлэрин ииттинэн аҕа уустарынан бары тэҥҥэ бииргэ үлэлээн, оттоон, аһаан, мастаан, бултаан-алтаан, ынах иитэн достойно олорбуттар. Аан дойду бранч Ethiopian Vegetables 100 мол буолларбыт Так, өйдөөбөтүм туох диэбиккин Congratulations and when you plan to visit your country Дойдубутун хаһан барарбыт биллибэт доҕоттоор I wanted a zombie apocalypse when I was little too. Zombie apocalypse. Artificial intelligence is a tool for the development of personal information attack of the thousands of people. All the boys had it. Туох баар эр дьон барыта баҕарар диэн да ити апокалипсис курдугу баҕарар. How many minutes have you been straight? How many minutes have you been straight диэн? Сколько минут ты был прямым диэн да? А, прямой эфиргэ диэн да. 105 мүнүүтэ диэн көрдөрөр дела хаһайда. Икки чаас диэбиттэр. Уу, уже икки чаас ааста да. Ми Сибири кэш предок диэн индеецтэргэ киирэҕин. Мин Сибииртэн дьыбын эһиги предоккыт кэллим диибин да. 120 spectators, that's okay. 120 көрөөччү диэн да, spectators диэн. Тохту. Тора да блин. Чугаһата диэххэ эрэ маннык. Телефонум иитигэ турбута араардым. Так, дальше. Сахалар оннук сиэмэх буолбатахпыт. Сиэмэх буолбатахпыт диэхтэн аха. Сөп, сөп. People in power have been manipulating external traits since ancient times. Cave tribal Erdogan. Still discriminate on the basis of race. Yes, we are constantly in danger. Why don't we live in peace? Аа, дии тоҕо дьиҥэр да токуйдаан көрөн эрэ дьиҥэр дьон барыта эйэлээхтик, эйэ-дэмнээхтик спокойно олоруохпутун баҕарар буотахта. Ону эмиэ ити барытын пропагандалаан, хайаан, сэрии оҥортоон, дьон төбөтүн сүүйэн телевизорынан телевизоры ылсанан көр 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 көрүөххүтүн наада да оттоор. Мин көрбөппүн да телевизор. Муслимнар элбээн аҕай иһэллэр да, сахаларга да. Оттон хайыаххыный да, хайыы да кыаҥ суох. Кытайдар былааһы ылаллар бфу. Кытайдар былааһы ылыахтарын сөп аһа. Also disappearing since it's much more profitable to adopt the culture of large nations. It opens more doors in life, he said. Эйигин омуккун дииллэр дуо, китаец дииллэр дуу? Ханна миин үрүҥ омук диэхтэрэ, ханна токуйдаан көрүҥ дии. ДНК баһарбыттарынан сахалар былыргы дьоннор эбиппит. Оттон оттоннук буо. Jesus was a Jew диye. Еврей это диэбиттэр Иисуһу. Оттон точно Иисус Палестинец это буолла Иисус. Библия, Коран еврейдэринэн уһуллубуттара диэн. Оттон билбэтим ээ, Коран эрдэ уһуллубута эбитэ дуу, туох еврейдэр кинигэлэрэ эбитэ дуу, билбэтим ээ. Сахалар сылдьыбыттар сириэс ол иһин кыра оностубуттара. Билигин музейын курдук уонна сахалартан опыт бөҕөтө ылан олороллор. Эмиэ оннук дьиэ. Браvolарыҥ аһаа the Sultan Khan of Geographical Anthropology is the of the full series, the first of the биэлэрэ эрэ гражданская series. Ствол элбэҕи бэрт. Ваша дэммэт. Оо дьэ, туркукка киирэн баран барытын сирийбиттэр былыргы көх түркү мөдүн хаан. What are you doing? Прямой эфир. What, what are you doing? Прямой эфирдии олоробун. Руудаҕа оҕолорго улахан привет. Аһаа, тиэрдиэм. Э, Харчаанаҕын да? Привет, Харчаана. Бу эһиэхэ эмиэ привет барыларыгар. Chinese are very good at it, but the Chinese are very bad at it. Да, аан дойдуга самай ким пропагандата билигин күүстээҕий? Америка уонна Европа маҕан омуктар пропагандалара хаамай күүстээх дии. Кинилэртэн ураты барыларын куһаҕаттар курдук көрдөрөллөр билигин. Ону бэйэҥ көрөн, сири дойдуну көрөн айанныы сылдьан көрөх көрөн баран биирдэ билиэххин билэ билэҕин бу куһаҕан диэн. Кытайдары оннук куһаҕаннар дииллэр хайдан олороллор дьибэтин. Оттон иһин биир улахан дойду итинник жестокай буолар быһыылаах эмиэ дии жестокай тутан тута сатыыр диэбиккэ дьоннорун уонна Холобура ити блоктааһын баар дии ити Инстаграм тугун Кытайга барыта блокка турар дииллэр дии эмиэ дии. Ити эмиэ оттон кинилэр бу западнай пропаганданы көрдөрүмээри блоктуу лар буолуохтарын сөп буотахта. Туох дьаһаныгытый ити чааһыгар? А? Западные западная пропаганданы блоктаары. Маннык көрдөххө хайа да өттүттэн хэптан бээлэрин тохторун интэриэстэригэр хайыылар буоллаа дии. By the way, give this stream a like. Кыдьыктааны лайкты туруоруҥ эрэ Эбилигин. Эбилигин бу көрө олорон бу тарбаххытынан бу баттааҥ эрэ лайкта. Чоҕуна өссө элбэх киһи киириэҕэ. Өпкөттө ити киһи. Хата. Баттаан биэриҥ. By the way, give a correct statement about the movie Тыгын Дархан. Тыгын Улуу series. Тыгын Дархан. You are real Саха буолар. Саха trying to become Russians. Саха сиригэр тыл тыл туһунан кэпсэтэбит оттон тыл туһунан арба. Так, Барон Александр Иванов тугун сөбүлэспэппин диэбитим дии. Мин сорох тугугар сөбүлэһэбин, сорох этиитин, сорох этиитин сөбүлэспэппин сөп. Тыл сүтэн эрэрин, ити тыл тематын күтэҕэрин сөбүлэһэбин кинини. Тыл сүтэн эрэр эбит оттон саха сиригэр доҕоттоор. Билбэппин ээ мин ону һэ. Мин бэйэм били билигин манна бэйэм биһи сахаларбыт диэн биһиги дьарбалаппыт дьиэбит кэргэнэ. Бэйэбит испитигэр биһи сахалыы эрэ хаҥарабыт, сахалыы кэстибит. Ону саха тыла баар курдук ханна эрэ маннык саныыбын. Онтон саха иһэрин көрдөхпүнэ, инстаграмҥа көрдөхпүнэ, кып-кыракый оҕолор нууччалыы хаҥара сылдьаллар диде. Нууччалыы саҥара сылдьаллар. Аны туран Бэйкэрдэр үөхсүү бөҕөтө эмиэ холобура ол оннук нууччалыы саҥарар оҕолордоох дьоннорго суруйаллар дьоннор оҕолоргут тоҕо нууччалыы саҥараллар пахай иин диэбит курдук позор иин диэбит курдук онтон ол суруйар дьоннор эһээ оҕолоргут ол сахалыы саҥараллар да диэхпин баарабын явно нууччалыы саҥара сылдьар буолуохтаахтар итинник курдук дии да хайда эрэ интэриэһинэн баай ити бэйэ-бэйэни буруйдаһыы иһин бөҕөтө баар а так констатация факта Саха оҕото нууччалыы саҥарар буолла. Буряттар буолан эрэбит доҕоттоор. Бурятия курдук бэйэлэрин тылларын билбэт. Буряттар я русский дии дьылар дии дьахтарыгар тиийэ оҕолоро иһин тылгынан барар буолла менталитет тылгынан киирэр буолла. Бу сахалыы саҥарар олорон бу бу шивалик бу дии. Нууччалыы саҥарар олорон буолар олох атын киһи буолам этэ мин эпикерлы. Онон сахалыыны саха тыла өһүтэн эрэриттэн хайдах гыныахпытый хайыыр да кыахпыт суох быһыылаахпыт да. Туох дьаһаныгытый? Сахалыы саҥаралларын кыбыстаҕыт бутта дьоннор. Манна да көрө олорооччулар да бааргыт буолуо. Сахалыы саҥараргытын кыбыстаҕыт дии. Чиэһинэ билиниҥ эрэ. Кыбыстар дьон баар. Оҕолоро оҕолорун сахалыы саҥардыахтарын баҕарбат дьоннор бааллар. Тоҕо кыбыстаргытын эбитэ буоллар, чөмбөтүм. Сахалыы саҥараргытыттан наоборот киэн туттуохтаах буолуохпут. Бу сахалыы саҥарабыт диэн. Буотах да оҕолору сахалыы саҥараллар диэн. Ини хайдах гыныахха сөбүй саха тылын, а? Саха тылын хайдах Дэриэбинэҕэ били тахсын диэбитим дии, дьэ оччоҕуна саха тыла баҕар хайыаҕа Хөргүтүллүөҕэ баҕар. Ити тылы хайааһын система киинэ, российскай система хайаабыта. Тыллары нучча тылынан бара саҥарыахтаахтар диэн бу дойдуга. Хэптэ ФГОС киллэрбитэ дии оскуолаларга, үөрэхтэргэ барытыгар ФГОС стандарт Федеральные стандарты государственного государственной образовательной системы ФГОС. Мин образование үлэһи дии, преподтых дьүтүм дии. Онно хайыылар этэ да нуччалыы ыытыҥ диэн этэ паараҕытын нуччалыы ыытыҥ. Оскуолаҕа мэник дииллэр батта, учууталларга батта, нуччалыы ыытыҥ дииллэр батта. Хайааҥ эрэ подтвердиҥ наарыҥ эрэ нуччалыы ыытыҥ диэн диэн этэ. Хэп өссө проверкалыы киирэллэр этэ. Завучтарбыт иин. Бу саха саха бэйэтин киирэр, бэрэбэккилии киирэр. Нуччалыы үөрэттэҕин да суохту диэн. Сыыһа уотахта. А, оннук этэ дии. Ону ол хайыххыный ол проверкаҕа киирбиттэрэ нууччалыы хайыыр этим һэ. Киирдэхтэринэ гынан баран студеннарым хайыахтара подтверди гынахтара көрөрдөхтөрүнэ сахалыы кинилэргэ кытта кэпсэтэр этим, үөрэтэр этим туохха ким, ким да көрбөтүгэр. Оннук гыныҥ доҕоттор диэхпин баҕарабын мин учууталларга билигин саха сиригэр директордар иин бары өйдөөн хэптэ тылбыт сүтэн эрэр диэн өйдөөн холобура хантан билиэхтэрэй бу ол Москва хантан билиэҕэй дии Дьокуускай образование туга бу нууччалыы үөрэнэ сылдьалларын диэн билбэттэр ба эһиэл үҥүстэххитинэ билэллэр буоллаҕа директор завуч ону үҥсүмэҥ ээ үҥсүмэҥ көҥүллээҥ нууччалыы сахалыы үөрэтэргэ оччоҕуна саха тыла дьэ сөргүтүллэн барыаҕа оҕолор сахалыы саҥарыахтара аны туран ити ыһытар ФГО-һунан тылы суох оҥортооһун бара турар ити Россия нуучча туга буоллаҕа дии политиката буоллаҕа дии оттон Ону итини хайыы үөрэниэххэ наада маннык тумна хайыы подстраивайся гынан хайда эрэ оннук киитэрэйдээн тыл бүппэтин туһугар оннук эрэ гыннахпытына тыл бүппэт буоллаҕа дии буотах да аны туран төрөппүттэргэ оттон дьиэҕитигэр оҕолоргутун сахалыы да саҥарда сатааҥ сахалыы саҥарыҥ кинилэри кытта көннөрөр буолуҥ диэн сүбэлиибин. Туора нууччалыы тахтарына тохтоо сахалыы туох диэн буолар сахалыы хаҥаран көрөр эйин бөхпөккө эйин просто маннык онно кэпсэтэн билигин вообще кэпсэппэккит диэн батта дьиэҕит иһигэр дьон дьиэтин иһигэр кэпсэппэт да буола сылдьан буотах да билигин тихие семейные вечера хайдах телефон иннигэр ааһар буотах да киэһээҥҥит кэпсэтии да суох Оҕолор ол иһин нууччалыы саҥараллар. Тоҕо да ютубка олороллор бары нууччалыы тиктокка көрөн олороллор. Ону итинник эрэ гынан гыннахха саха тыла хайыа уоҕа, үтүө уоҕа. Дойду Дархан, Мунньан Дархан, онтон Тыгын Дархан. Дархан диэн дьаарын тарҕатарын иһин дьаар власть. The Urankhais have abandoned the Cyrillic alphabet. Why does everything look so national? Новгородов forever is translating into Cyrillic. Саха keyboard is a boy. Саха keyboard is a boy диэн тугуй да Zombie watch harm health. You Quran 7th century. Дорообо, дорообо, Islam is the youngest religion. The Bible is the very first. Оо, Айку итэҕэлинэн эти атын омуктар итэҕэллэрин хайаан бүтүн эрэ бэйэ-бэйэтин кытта этиһиҥҥитий өссө ислам инникэтэ библия инникэтэ еврейдэр инникэтэ поебать буолах да хайдах да буолуннар Яндекс Keyboard missed an error Нураулун тоҕо кириллицаннан суруйбаппытый Валера кириллицаннан нууччалыы букванан суруйдаххытына миэхэ английскайдыы көстөр онтон бу эн тоҕо көрдүҥ дии английскай букваларын инник миэхэ сахалыы көстөр оттон ааҕабын ати сахалыы The white race is a nation. So happy to see you. To hear the full of English translators. Wow, hypocrite. Hypocrite. Диэн тугу эттигиний? Like and share. So so does North Korea. Here. Do you lose your language, Sakhas? No. No, we will soon switch to Latin. Былыр Чингисхан ыйаах таһаарбыт көлөттөн улахан татаардары, түрктары барыларын өлөрүҥ диэн. Онтон сахалар куоппуттар саҕаҕа край саҕах хаалбыттары кырган кэбиспиттэр, онтон кыргыз буолбуттар. Ээ чэ, ону-маны билбэтим ээ, көрөн турбут суох. I think we are the last Sakhas. We fought and broke up. Биһи бүтэһик сахаларбыт буолуо диигин да, тыллаах, саха тыллаах. Оннук да буоларын буолан эрэ кутталлаах курдук дии. Тоҕо дэгин бары нуччалыы да саха эригэр блогердаргыт туохтаргыт бары нуччалыы хаҥарааппаттар. Аа? Буолбакка уонна ол кэннэ. All my children speak Саха. Бэт дии, маладьыас. Кытаат оннук хахалыы хаҥара сыртыннар. Инникитин даҕаны. Кыбыстыбаппын дии, нуччалыы хаҥараргыттан дии. Сахалыы хаҥарар оҕо наһаа үчүгэй буолбатах да, сахалыы хаҥарар оҕону олох били туох курдук киирэр дии, сүөгэйдээх үүт, мүөттээх үүт курдук киирэр дии да, кулгаахпар сахалыы хаҥарар оҕо. Мин кыра уолум сахалыы хаҥарар, олох истэ-истэбин ол астынабын эрэ, хайдах даҕаны атын туох астыныы эрэ ылабын дьэ. Who are angry with the Sakha language are the Ebanks, not Sakha. We are writing in Latin. Why is it dark? Киэһэ, киэһэ хас буоллай? 11 час буолан эрэр, түүн буолан эрэр. Хараҥа. I am Sakha, I am proud of it. Киэн туттабын дьэ. Оннук буоллаа дии. National schools have 90% enrollment of boys. Ivanov was made a foreign agent when he said to protect the Sakha language. The authorities. Туох диэн иностранный агент оҥорбуттара да Александр Иванову ол тылы хайаабытын иһин буотаҕа да ити сыыһа эмиэ туох интерпретация тиэрдии бара турар былааппытта кинини ити туох диэн хайаабыттара дии уопсай национализ национальнай тугу били көҥүл иин барааһын иин диэни независимость туһунан хайыыр диэннэр кинини иностранный агент оҥорбуттара өйдүүгүт Ол иһин. Ол тылтан эрэ буотах. Так, тыл чааһыгар өссө этиэхпин баҕарабын. Сураҕа оскуолаларга саха тыла биир эрэ чаас буолбут үһү да. Национальнай культура диэн суох буолбут да. Кэлин билбэппин буолаар дии. Оннук буолбут диэн истибитим дии. Ол диэн вообще дьаабы дии да. Ити Тугуй диэ, ити федеральнай федераллары кытта утары тэҥҥэ аахсар дьон суох диэн эппитим дии баара. Кырдьык суохтар ити тойотторго. Оттон үөһэ билигин салайан олорор дьоннорго. Ол оннук дьоннор кэлиэхтэрин наада былааска. Хайдах эрэ гынан албыннаан, хайдах эрэ олох киитэрэйдээн былааска киириэххитин наада доҕоттор. Бэйэлэрин инструменнарын туһанан именно Единая Россия буолуҥ диэбит курдук холобур буолуохха сөп уонна киириэххэ сөп былааска онтон киирэн баран дьэ элбэх буолан киирдигит Ил Түмэҥҥэ элбэх буолан хааллыгыт уонна дьэ диктуйдуур буоллаххыт уже утарылаһаҕыт хайыыгыт федераллары кытта Иван Игоревич, we have created a translation service for барытын сахалыы. I used to regret not speaking Russian, but now I find it difficult to speak Sakha. Ну-ка, time bomb. When will the war end? Сэрии хаһан бүтэрий да билбэтим, хаһан бүтэрин. Хаһан еврейдэр оттон хөп буоллахтарына бүтэр буоллаай. Ити Россия Украина сэриитэ точно еврейдэр сэриилэрэ батта. Ону сөбүлэһэҕит да итинник да. Икки өттүттэн еврейдэр былааска олороллор уонна дьоннору бэйэ бэйэлэрэ сэриилэспэттэр. Ини да көрөн туран хайдах өйдүөх өйдүөх өйдүөххэ да баара буоллаа. Тоҕо өлө барабытый диэн. Бэйэлэрэ хайдах да буолуннар диэн. Аана дьон сэриилэспэтэ буолла тохтуо этэ буоллаа дии холобура. I speak Sakha, Russian, English for free. Оннук буолар. Көҥүллүк хас да тылынан хаҥырыахха сөп буоллаа. Мин эмиэ английскайдыы, нууччалыы, сахалыы спокойно хаҥырабын. The first language of rural children is Russian. Gadget, интернет. Оннук аһа ити нуччалыы баран дэриэбинэлэр кытта оҕолор нуччалыы баран эрэллэр эбит. Ити туох буолла оттон бастакы эттим дии бастакы причина хаамай күүскэ дьайар интернет, YouTube, TikTok оннук маннык нуччалыы эрэ көрөллөр буоллаабыт да. Иккиһинэн оскуолаҕа ити саха тылын суох оҥоруута сахалыы үөрэммэттэр оҕолор, учууталлар нуччалыы саҥаран үөрэтэллэр. Үсүһүнэн төрөппүт наоборот оҕото нуччалыы саҥарарыттан үөрэ сылдьар эбээлэр, эһээлэр оо дьэ оҕом оо нуччалыы саҥарар дии астыныы бөҕөтө буола сылдьаллар диэбит төрдүһүнэн кэпсэппэттэр аны туран просто кэпсэтии суох оҕону оҕону кытта буолла чэчи курдук итинник бара турар буолтун туох дииллэрий тыл оннук сүтэр да жесткай уһун кэпсэтии буолла Таана саха тыла эстиэ сүтүө суоҕа саха тылын оннооҕор атын омук үөрэтэр уонна атын омук дойдубутугар үөрэтэр. Аа, оттон ити хайыахха баара этэ диэн да, кэлэр омуктары харалар туохтар диэн үөҕэ сылдьыбакка кинилэри бэйэтигэр хайыахха баар эбит диэн өйдөөтүм. Сахалыы үөрэтиэххэ баар эбит диэн. Саха оҥортуохха баар эбит. Аймахтарбыт тубуллаа диэн. Как-никак. Кыргызтар оннуктар майтордой мардай. Олор сахалыы үчүгдүк үөрэтэллэр быһыылаах кинилэр. Так, speak and write Russian incorrectly. Нуччалыы, сахалыы, нуччалыы үчүгэйдик хаҥарбаппын диэтиҥ. Туох да кыбыстыыта суох онно. Биһи нуччалыы хаҥарар эбэһэн туохпут суох буолла. Биһи сахалар буолуохпут дии да нуччалыы сыыһа хаҥарарыкпытын имеем право диэн. Онно башы кыбыстыы ханаада Акценнаахыттан туохтаахыттан Even if you speak in Russian, you don't become a Russian. Why do you speak instead of everyone? Even if you speak in Russian, you don't become a Russian. Тут выйдет. Djokovic is already on the, the field is on the list. Башы дэммэт. How do they speak Sakha in America? Кимнээх оҕолорун да сахалыы хайдах аҥаралларый диэн да сахалыы да кэпсэтэбит ол иһин Айа а аны кыра уолбут дии кстати кини английскайдыы да көрөр тугу английскайтан мультиктар эрэ көстөлөр буолар да ону көрөр гынан ма сахалыы саҥарар доҕоттор сахалыы саҥарар биһигин кытта кэпсэтэргэ хайыыры барыта күннээҕи олоҕор онтон оҕолору кытта көрүстэҕинэ английскайдыы көһөр холобура инник компьютер буолду жесткий оҕо төбөтө дии онон дьиэ иһигэр кини көрөр буолла бу дьонум бу бара сахалыы саҥараллар ол иһин оннук саҥарыахтаахпын диэн переводтуур иһин өссө уол переводтуур иһин сахалыы өссө хороҕор ыйытар билбэт тылын английскайдыы тылы ким диэн буоларый сахалыы диир өссө оҕо диэн пластилин буолла дии олох үөрэтиҥ доҕоттор сахалыы I also studied in Russian class and in the last 10 years I have become a real Sakha speaker. Thinker. Аа, нучча тугар үөрэммитиҥ да? Кылааһыгар? Кэлин бидде. Бу молодец, мин однокурсниктаатын. Аа, Нижний Бестяхтан сылдьар. Бастыгурска кэллибит. Нучча, нучча, короче, нуччалыы хаҥарар. Таха буолла, это. Когда нуччалыы хаҥарар. Ону туора сылдьар диэн это буолла. Биһи бары дэриэбинэ оҕолоро кэлэн билсэн хайаан көрсөн кини онно хардара туспа туора сылдьааччы наар. Нучча бол туора уже чужак курдук короче. Төһө да хирээ хаха буолбутун иһин чужак курдук сөп. Сахалыы хаҥарбат. Онтон постепенно тардан хайаан барбытым. Мин табаарыһым буолбута олох чугас. Сахалыы хаҥарарга үөрэттэн барбыппыт. Табаарыстара туохтара. Үһүс курска уол сахалыы хаҥарар буолбута наар. Билигин да кимнээх саха Мэҥэ Хаҥалас ыһыахтарын кэрийэн хапсаҕайдыыр хайыыр Егоров Коля диэн табаарыстаахпын ээ. Stayed a long time, I brought honey. The other directors of the bar system have a few options, so to speak. Кыбылынным mean to pretend. Кубулуннум. Кубулуннум. Uh, you're a hero in Sakha. The kids are watching. Ты эн геройгун диэтиҥ да хахаларга оҕолор көрөллөр диэтиҥ да. What do you think, Valerka? Will there be an armed uprising in Sakha? Big protest. Ээ, уох да, эмне кэрилэһи туһунан иин токуйдаамаҥ, баарын эппитин курдук өссө билдэтэбин. Көҥүл независимость иһин туһунан билигин токуйдаамаҥ, токуйдаамаҥ вообще. Просто так сүтэн хаалыаххыт. Просто так тэпсэн тэпсэн кээһиэхтэрэ. Wrestling is always a mistake. Саха North the year of Былыргы ойууттар этиилэринэн сахалар былыргы бастакы дьоннор эбиппит. Онон бука бары үөрүөх тустаахпыт. Ханнык баар омук бэйэтин олох инник сананар. Онтон биһи да инник диирбит эмиэ туох да куһаҕана суоҕа. Grow up American concept. Your children will grow up in American concept. Американскай туох улаатыахтара диигин да оҕолорбун. Көрүөхпүт араас туох токуйдар бааллар. Тугу гынарбын, хайыырбын. Ону манна хайыахпыт. Мин оҕобун американец гынар санаам холобура саха сахатынан сылдьар диэбит курдук. Акаары буоллаҕа, айбону акаары буоллаҕа, инник дьон норуоттарын уокка уган биэрэллэр, атыннык толкуйдуоххутун наада. Миигин этэҕин да акаары диэн норуокка уокка уган биэрэллэр туохха уктум мин мин уокка киирэн биэриҥ диэтим дуо? It's not easy to pretend either. As it turns out, it's hard to speak real Sakha. Мин оҕолорум сахалыы өйдүүллэр эрээри, хомойуох иһин нууччалыы саҥарарбыт чэпчэки дииллэр. Смартфон үөдүйэн саха оҕолоро нууччатыйда. Оттон ирдэбил диэн баара да, ирдэбил. Күн аайы кыра-кыралаан, отонноотоххо оҥоойук туолар диэбиккэ дылы, кыра-кыралаан оҕолоргутун ол нууччалыы саҥарарбыт чэпчэки дии сылдьаллар оҕолору кыра-кыралаан хайаатахха сахалыыга көһүөхтэрэ. Кыра-кыралаан олох. Ыксаабакка күн аайы кыра-кыралаан көннөрөн, ээ маннык диэн, бу маннык сахалыы ол тылы билбэт буолуохтар маннык диэн этэн биэрэҕин хайыыгын. Былаас диэн өлөрөр, кэһэтэр кыах. Оннук дьон баар дуо? Диэн родного языка игин диэн диэн родного языка игин диэн тугуй ол? Саха тыла үс чаас буолар, онтон литературата биир чаас. Нэдиэлэҕэ да ити кып-кыра диэтэ үс үс чаас. Ол аата үс урок саха тыла уонна биир урок саха литература. Кыра баҕайы дии да урут саха литературата элбэх буолар этэ дии. Саха тыла даҕаны күн аайы баар курдук өйдүүбүн этэ дии оскуолаҕа. Саха литературатын сөбүлээн ааҕар да этим ол Аа, онно этиэхтээхпин ытымнан кээстим. Саха литературатыгар кэпсээн баар этэ улахан класстарга. Ньургун диэн киһи туһунан быһыылаах этэ. Албыннаах буоллахпына. Дуу ким эрэ диэн этэ, ким эрэ сахалыы ааттаах. Ол кини аныгы саха туһунан кэпсээн баар этэ. Ким суруйбутун иһин билбэппин, ону тугу уопсай смысла өйбөр хаалан хаалбыт. Кини турар уонна туран интернетке киирэн дуу хайаан дуу маннык сонуну көрөр иһин диэн онтон тахсар бу хаһаайыстыбалаах онтун көрөр барыта механизированнай уонна роботизированнай иһин короче хайдылаах баатык олорор хаха туһунан кэпсээн баар этэ өйдүүргүт туһуоду кимнен кэпсээн эбит буоллар Blue every blue work in Moscow. Сахалыы саҥарар блогер бааллар. Эрээри охваттара кыра биллибэттэр. Тын вот ити тоҕо оннугуй, тоҕо оннугуй билбэтим дьэ. Оҕолору сахалыы мультиктары игин усталлар аҕай дии билигин. Оҕолорго сахалыы мультиктары аа бааллар дии. Ити күскэ инник өссө баран иһэрэ буоллар диэн ону үбүлэҥ суох буолуо диэбэт да үбүлээһин суох. Ол иһин мөлтөх. Cartoon Channel Russia broadcast it in Russia and then YouTube. Мультиктар барытын нууччалыы диэтиҥ да. Эбээлэрбит, эһээлэрбит нуучча буолан эрэллэр. Вот ити ол эбээлэрбит, эһээлэрбит кинилэр СССРга улааппыт дьоннор, кинилэр кинилэр туохтара онно оннук этэ буолла понятиелара этон туохтара тардыһыылара оо бу оо бу куорат олоҕо оо бу нуучча норуота оо убайдар диир тахтара ол дьиэттэн өһүргэниэхтэрэ иһтэхтэринэ гынан баран баар суол ол иһин ити үөрэллэр сиэннэрэ нууччалыы саҥарар иһин буоллаҕына оо дьэ уонна туохтаахтар быһыылаах бастаахтар быһыылаах дескать травмалаахтар быһыылаах нууччалыы үчүгэйдик саҥарбаттарыттан кыбыста улааппыттар быһыылаах ол иһин оҕолор сиэттэрбит бу нууччалыы үчүгэйдик саҥарар буолуохтара этэ диэннэр хайааннар бэйэлэрэ да билбэттэринэн саха тылыгар куһаҕаны оҥоро сылдьаллар. Do you think Valerka is in danger? Iran is sitting on the side. Мин я в опасности диэтиҥ да туох диэтиҥ да бэйэ тылын билбэт киһи саха буолбатах. НВК is a multi-channel application. Serials are available. Hi, what time is it? 11 ааста киэһээ манна. It's even more dangerous to teach people Sakha. Оннук you need to assimilate their Өйдөөбөтүм. Оҕолорун нууччалыы билэллэр дуо? Нууччалыы, улахаттар нууччалыы билэллэр. Тоҕо дэргин билигин табаарыстардаахтар нууччалар иһин ол бу манна Нью-Йоркка, Бруклиҥҥа. Ол иһин нууччалыы билэллэр, нууччалыы кэпсэтэллэр, гынан баран сахалыы билэллэр, сахалыы ирдиибит сахалыы кэпсэтэ диэн дьиэҕэ. Ол иһин улахан уолбут иһин уже өйдүүр, сахалыы эрэ саҥарар. Эдвард кыра уол нууччалыы билбэт. Ол иһин биһи Людалыын кыра уолга тугу эрэ этиэхпитин баҕарбат буоллахпытына дии нууччалыы саҥарсабыт бэйэбитигэр нууччалыы этэбит короче давай сделаем маннык гына өйдөөбөт диэбит олорор онно тугу кэпсэтэллэр диэн буола чукурук өйдөөбөт нууччалыы Үчүгэй дии. For example, almost every week in Domodedovo, a new large house is put into operation. Who will live in it all? Do you know? Тугу этэ Домодедово диэн эмиэ бу тугу этэр эбит ол Домодедово диэн? Almost every week, каждую неделю в Домодедово улахан дьиэлэр тутуллар тутуллаллар диэтиҥ да? Кимнээх онно олороллоруй диэтиҥ да? А, ити туохтарга да, квартираларга да, квартирнай туохтарга да. Итини хаччы хайааһына дии саныыбын иннэ элбэх хаччыны хамсатааһын, хаччыны сиэрилэр дьиэ тутуутунан дьарыктаналлар элбэх дьиэни. Then this YouTube will translates what we write in Sakha into English. Оннук аһаа иһи сахалыы суруйбуккутун, нуччалыы букваларынан сахалыы суруйбуккутун английскайдыы көрдөрөр миэхэ. Егоров Коля is a very good player. Дьэ, mistress to me буолааччы. Э, билэҕин да Егоров Коляны? Антон Кураев. Антон Кураев диэн ханна истибит аатым дии да. Антон Кураев. Антон Кураев. Бля, we are so few Sakhas. Even fight in Sakha, it's so cold. I wish I could catch it legally, it's hard. More Иванову тэбин. More Иванову тэбин. Эйигин буота. Аа, нырааҥҥы Иванов этэҕин да. Александр Иванов. Аа, сөп-сөп аа. Оттон аһаа, мин эмиэ диэн өйдүүбүн, понятиелаахпын. Утарыахха наада. Репрессияны утарыахха наада. Холобур, Александр Иванов шаманы иин 37 сыл хатыламматын курдук. А, оттон саҥата суох хаала суохха наада диэн да, ити ким эрэ биир киһини репрессиялаатахтарына, оттон туттахтарына хаалахтарына, конечно, оннук баа буоллаа дии. Түмсүү суох баттыттан сахалар истэригэр. Хайдах түмсүүгэ кэлэбитий? Ону туох дьаһаныгытый? Хайаабаттар дии бэйэ-бэйэлэрин өйөспөккүт дии. Сахалар бэйэлэрэ репрессиялыыллар. Оттон нууччалар диэки бэт буолаары, конечно, оннук баар бөҕө буоллаа дии. Кулаковскайы в рот даатта. Кулаковский в рот даат. Тугу суруйбутай Кулаковскай? Repressive measures imposed and the Italians were imposed on this. Oh. Туора сыһыалаатык переводтаата, дороолорун хаҥа киирбит дьоҥҥо have mentions your Sakhaland. Olan says keep in touch with the Russian brother. Ким диэ? Өксөкүлээх Өлөксөй диэ. Оттон Өксөкүлээх Өлөксөй ол нуучча убайдарын кытта кини хурбуда буолах кстати, а? Сыһа өйдүүбүн дуу. Нуучча убайдарын кытта хайаайы. Барыта кинилэр эппиттэрэ эмиэ барыта хөп диир эмиэ сыыһа буоллаа дии. Бодох да. Холобура мин эппиппин эмиэ барытын сөпкө этэбин диэбэппин буолуон сөп холобура. Now you're writing about this economically. You're wrong then. Тугу сыыстыбыный ийэдээбитим. No chance of getting to America now. Америкаҕа кэлимэҥ дии олоробун мин. Туһата суох билигин кэлэн. Таах кэлэн туохха киирэн билиэх. Күнүскэ аһылык буолла, сылайбатыгыт дуо Эбиэт буолла, буолла да? Аха эригэр. Миэхэ хас буолла? 11 13 ааста. Өктөмҥө общагаҕа олорбутун дии. Однокурсницам Таня Максимова Кулин. Аа, туох диэтиҥ да? Өктөмҥө аа, Өктөмҥө үөрэммитиҥ дии. Антон Антон өйдөөтүм буолаа. Ньурбаҕын Ньурбаттан дьарытыҥ бытта да. Таня Максимова кэргэн ылбытым диэбит биккин быһыылаах. Одноклассницам Таня Максимова Cool In диэн көстөр манна. Түмсүү суох буо, барыта полициялар, Росгвардия суо суох. Түмсүү суох дии, ону туһаналлар аһаа дии. Ону этэбин дии, билигин сахалары араартыы сатыахтара диэн көрөбүн ханна эрэ эмиэ били разделяй и властвуй диэн методы туһанан Сахалары араас эмиэ туохтарынан буккуйан араартыы сатыахтара. Ким эрэ ол көҥүл туһугар диэхтэрэ, ким эрэ наоборот нууччалары кытта сылдьыахха, убайдары кытта сылдьыахха диэхтэрэ, ким эрэ Excuse me? Oh yeah, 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 yeah. No. No. Is there a Sakha community in New York? Сахалар бааллар аһаар элбэхтэр. Ха-ха-ха, I'm a dietitian диэн тугуй ол? Do you want to come to Саха? Саха сиригэр бара сылдьыахпын баҕарабын гынан баран чугастааҕы сылларга барбаттым буолуо. Тоҕо Америкаҕа кэлимэҥ диигин диэтиҥ да? Why don't you come to America? диэн. Кулаковский wrote that the future will include the internet and electricity. Оттон аһаан суруйдаҕа дьэ. Is there a Sakha community in United States? Тоҕо? The old man. Here there is no one to support the Sakha language and culture. Oyunskaya Amosov seems to be active. There is no idea. Better times the are you celebrating God Anita Saket Warm Water Стримнан бүт дииллэр быһыылаах. Ээ стримнан ким эрэ кэтэһэҕин дуо ыыталлар. Басаары гыналлар буолар. Дьоннору хаалларда манна. Ону ол дьоннор миин кытта ыытаарыммыт быһыылаах. Дьэ, сахалар бэйэбит тымныы дойдуга выживание буо, хайдах түмсүөхпүтүй, нэһиилэ сылдьан, олох-хамнас үрдээтэҕинэ эрэ түмсүү кэлиэ Чүөчэ светится, американский чүөчэ светит. Аччык кэм кэллэҕинэ түмсүү кэлэр. Так, оннук Дьэ уонна түмүк түмүктүүрбэр туох диэхпиний эппитим курдук дэриэбинэҕэ барыҥ сахалар дэриэбинэҕэ куораттан куораты хайаан бүтүҥ сайда сайдыы сайдыы диэн бүтүн хайдан олоробут уже киһи барыта уже хайдан олоробут максимально дэриэбинэҕэ тиийэн спокойно хайдылаахтык олоруохха сөп билигин дэриэбинэ эрэ быыһыаҕа сахалары ол иһин этэбин ити манна дэриэбинэлэргэ баран эрэллэр дьоннор өйдөнөн Америкалар дэриэбинэлэрдэрэ сиргэ баран эрэллэр. Аны тоҕо этэбиний диэ, сотору аһылык аччыктааһын буолуоҕа диэн, хатта аан дойдуга. Ону билэллэр, миллиардердар манна Билл, Билл Гейтстар, хуйдар-муйдар сир ыла сылдьаллар. Америка сирин фермерскэй үчүгэй маннык өлгөм туохтаах сирдэри ыла сылдьаллар эбит. Олох полный сири олох тыһыынчаннан акрынан километрынан тугу сирдэри ыла сылдьаллар. Тоҕо ылаллара буолуой ол миллионердар токудаан көрүҥүтүй? Онно кинилэр туох хайаарылар? Били урукку курдук феодализм курдук буолуон курдук буолаабыт да сирдээх киһи баай диэбит курдук. Ол онно дьэ талбыттарынан дата-центрдарын тутаарылар, өссө фермалары тутаттахтара корпорациялары, онтон дьоннору үлэлэтээрилэр хайаары кулут оҥостоору эмиэ барыта выгода эрэ туһунан токуйдук буохтара дии. Уонна оттон аһынан дьону хайаарылар, контроллаарылар аһылык через. Популяция аҕайа таһаатыыллар диэн уже баар дии манна конспирология буотах эмиэ ити Билл Гейтс үлэлээбит арааппыт популяцияны аҕыйатан баҕарар дьон популяциятын. Махтал Валера диэн үчүгэй эфир буолла. Аныгы эфирдэргэ дылы диэн. Аха, чакытаатыҥ оннук сири ылаллар диэн бункер. Фото ол бункер эрэ буотах полный сирила сылдьаллар Америкаҕа диэн эттилэр. Ону билигин биһи билбэппитинэн саха да сиригэр Россия даҕаны баайдар туохтар ыла сылдьар буолуохтаахтар сирдэри. Онон төһө гыларынан саха сиригэр дэриэбинэлэргитигэр тахсан сирдэргитин ылан хайаан бэйэҕит ааккытыгар суруттаран хайыы охсуҥ олох. Хамсаннахха кырдьык барыта баар буоллаҕа дии тыаҕа. Билигин олох холкутук тыа хаһаайыстыбатын көрөн олоруохха сөп буоллаҕа тыа сиригэр уже. Урукку курдук илиинэн эн оттообокко эн диэбит курдук да. Аны тэбин дии хаччы эрэ туһугар олорон бүтүөххэ наада эбит. Короче, оннук киһи оннукка тиийэн наада эбит. Сайдан, сайдан, сайдан оннук өйдөбүлгэ тиийэн наада. Мин оннукка тиийдим быһыылаах диэн аатым. Хаччы эрэ туһун туһунан толкуйдаабакка просто көннөрү олох олоруу диэн. Хаччы ыһыссан постоянно ыксыы сылдьаҕыт, олоххут онно барар. Ону өйдүөххэ өйдүөхтээхпит эбит. Уонна дьэ ол сирдэнэн сир ылан кыыл-сүөл иитэн тыа хаһаайыстыбатын тугунан оҕуруот үүннэрэн бэйэҥ аскын булунаргар уонна бэйэҥ чугастааҕы дьоҥҥор үллэстэргэр хайыыргар бүттэ уонна достойно олороҕут буолуо дии буотахта. Холобура сирдээх уонна хаһаайыстыбалаах сүөһүннэн төбөннөн туохтаах киһи уже хаһан даҕаны аччыктаабат, охтон-тостон биэрбэт. Билигин көрүҥ эрэ да ити нуучча иһэригэр сүөһүлэрин ылан өлөртүү дьала дии, умадаһа дьала дии. Итинник саха иһэригэр кэлиэхтэрин сөп. Кутталлаах да. Ол иһин бары түөрэ бары оҥорон көрүҥ эрэ представляда арай миллениаллар биһиги миллениаллар тоҕо сыллар оҕолоро бары улааппыт оҕолор дии тутуспутунан ыйытыга да туга да былаастартан былаастарга тугу да эппэккэ хайаабакка дэриэбинэлэргэ көһөн бардыгыт да арай такуйдаан көрүҥ эрэ дэриэбинэлэргэ бардыгыт бары массово дэриэбинэ оргуйа түстэ хайыы түстэ онно хамсааһын барда Ол кэмҥэ дьэ главалар күүскэ үлэлиэхтэрин наада. Бааны эппитим этэ дуһуа этэ. Главалар олох бэйэҕит эрэ тускутан токуйдаабакка дэриэбинэ саха сирин туһугар үлэлээн күүскэ туруорсан уже хаччы бюджет хайааһын бу бачча киһилэннибит хайааты бюджет оннук көрөллөр батта. Онон бачча оскуолаҕа бачча оҕо баар уже оскуолаҕа элбэх оннук курдук короче. Дэриэбинэ хайда түһэр буоллаҕай. Уонна дьэ тарҕанан дэриэбинэ чугас-чугас маннык алаастарга эмиэ олоруохха сөп. Холобура бэйэ-бэйэҕиттэн эмиэ наһаа ыраах да буолбакка суол-иис барыта баар батта билигин. Уонна онно биһиги комфортка үөрэммит дьоннор тиийдэхтэринэ дэриэбинэлэргэ бары массово көһөн тиийдэхтэринэ дьэ хамсанан дьэ дэриэбинэлэр суоллара оҥоһуллуохтара. Эптэ оннук көрөбүн мин. Дэриэбинэлэр суолларын оһоллуохтара, дэриэбинэ истэрэ благоустройстволанан барыаҕа, сквердар, туохтар тутан барыахтара бу бэйэҕит оннук гыныаххыт буоллаа дии. Бэйэҕитигэр үчүгэй гынаары. Тротуардар оҥоһуллан барыахтара. Оннук курдук дии. Бизнестэр тэриллэн барыахтара, маҕаһыыннар, кафелар, туохтар. Дэриэбинэ оргуйа түһүөҕэ. Оннук көрүҥнөөҕүттэр. Оннук куораты биир Дьокуускайы манаан бүтүҥ. Олох Дьокуускайга олорон туһата вообще ыарыһах эрэ буолуоххут. Хаччы кулута буолуоххут онно. Так. Наша туох диэбэй? Federal Land. Ити бу федеральнай сир диэн ити просто оччолорго мөлтөх тойоттор туран биэрдэхтэрэ дии туруорсубакка елки-палки кыһыы дии буотахта да ана федеральнай сир дии-дии гынан баран оттон дэриэбинэлэргэ холобура бэйэлэрэ тыырар сирдэрдээхтэрэ буолуо диэһин биир бу дэриэбинэ сирэ диэбит курдук баара буолуо дии итиннэ күүскэ этэбин дии былааска киириэххитин наада өйдөөх дьоннор бу эфири уопсайынан Хабдар маннык темаларынан ким эрэ быһа монтажтыыр эбит буоллар, рилс оҥортуур эбит буоллар өссө уонна инстаграмынан иин тарҕатар киһи. Ким эмит оннук баар буола биллээриҥ эрэ, суруйаарыҥ эрэ, оннук гыныахпыт эрэ гыныа диэбиппин. Мин сөбүлэһэбин оннукка ити этэтээппин быһаттаан инстаграмҥа ыйын угуохха баар этин сөбүлэһэбин. Оннук сайдыын сайды сайдыы сайдыы иннигэр баран иһии диэн бүтүн диэхпин баарым. Уопсайынан тохтуу түһүҥ, тохтоон иһил иһиллэнэн короче кырдьык миэхэ туох гынабытый диэн бу туохха туох иһин олоробутуй диэн толкуйдуохха наада. Буотах да куоракка холобура особенно куоракка олорон туох иһин олоробутуй диэн бу таас дьиэҕэ Үлэлээ-үлэлээ улаат. Ону токуйдаан көрөн хаһан эрэ дьэ оо хаһан эрэ байыам, хайыам дии үлэлээ-үлэлээ улаат. Олоххут тухары оннук барыа барыа барыта олоххут барыта. Хөп. Уонна биирдэ да мүкүт кырдьыбыккыт туох да онно оннук туоххут суох. Ол бу чэ квартирата эрэ баар. Баҕар табылыннаҕына ол ипотекатын хабыллыбыт буолуо да. Бүттэ. Онтон тыаҕа көстөх көспүт киһи, хаһаайыстыба тэриммит киһи смысла да элбиир буолла. Буотах да дьиэтэ-уота, таһа бу кыыллара, туохтара буолла дии. Уонна ыксыа суохха наада. Ыксаабакка аа-дьуу барытын маннык. Махтал диэ. Алтай сирдэрин байдар, баайдар боруоста атылаан эрэллэр. Ити, ити, ити айта, ай, Алтайдар сирдэрин уже барытын ыллылар. Тыаҕа техника баар буолла, сүөһү, сир үүннэриитэ барыта баар. Хамнас, хамсаннах, аа, аахпытым дии ону. Саха сиригэр төннөр былааннааххын доо диэн. Оттон бу маннык эттэххэ, маннык былааҥҥа суох пока. Everything here is federal land. Аа, аахпытым дии. Үрүө-тараа кэспэккэ Дэйви биирэ суохха наада. Биэрэ суохха наада. Сири диэтиҥ да. Оннук-оннук тыаларгытыгар көһөҥ дэриэбинэлэргитигэр. Power to the people, land to the peasant, unions to the workers. Айкадаан. Are you coming to Yakutsk? Ох, пока кэлбэппин. Power to the people and land to the peasants. Boy, it seems that all kinds of conspiracy theories have come in. Барыта дьиннээҕэ конспирология теория конспирологические теории диэн ити хоруйан хайаабыттара термин чтобы дьону бу бээлэрин же көрөллөр харахтарынан көрбүттэрин итэҕэйбэттэрин курдук конспирология теорията диэн айбыттара бу акаарылар диэрилэр хэппи тойотторбут тобуктууллар буо диэн Оттон киһи дьыбакка бэйэҕит киирсиҥэ дата бэйэҕит туохха киирсиҥэ былааска дии сатыыбын. Come and work for the development for, of your country. Та барар кыам суох тиийдэхпинэ хаайыга иһимэллэр иннэ миигин. Ол иһин барбаппын. Тиийдэхпинэ туталлар, хайыыллар, сэриигэ ыыталлар. Хайыыллар Ол иһин барбаппын. Friends are normalizing interest rates. They are saving lives. They are saving the planet. Европеецтар үчүгэйдэр диэтин да хайдахт өйдөөбөтүм. Наоборот барытын маҕан дьон барытын дьаабылыы сылдьар курдук көрөбүн дии. Оннук көрбөккүт да эһиги? А? Аан дойду сэриитин көрүҥ эрэ. Оннук буолбатах да. Fortunately, they lead right there. No point in sitting there and voting. The error is that the Khara is a good one. They live for education, kindergarten schools. Тугу этэргитэ Үөрэх туһугар диэн, үөрэх туһугар тохтоон эрэ биир тугу этиэм билигин, биир туохпун. Биһи туох диэн улааппыппытый? Биһи син туох диэн улаатыннарбыттарай биһи поколениены? Дьэ үөрэхтэниҥ булгуччу, үөрэхтээх киһи буолуҥ. Үөрэммэтэххитинэ тугуй ынах эмэһэ кутуругун манааччы буолуоххут да диэн пропагандалаабыт төрөппүттэр киллэрбиттэрэ төрөппүттэрбит бу төрөппүттэрбит хайдах курдук харахтара недальновиднайдар эбиттэрэ айуу киһи кыһыйар дии дьиҥэр туох диэхтээхтэр этэ буоллаай Суох доҕоттор, бу дэриэбинэҕититтэн барымаҥ, бу сиргитин сайыннарыахха, бу дэриэбинэҕэ олоруҥ, манна дьиэтэ-уота туттуҥ, манна үөрэниҥ, хайааҥ, үөрэхтэнэн баран кэлиҥ, иин диэхтээх эбиттэр буоллаҕыт да. Онон иттибэттэр да куоракка барыҥ, дьэ үөрэниҥ, хайаамаҥ. Инник гынан бэйэлэрин бэйэлэрин тухтан быһаастылар. Бу шок. Биһи төрөппүттэрбит хаастыы дьоннор. Билигин кинилэр кырдьан эрэллэр. Уонна туох сиэллэрэ билигин? Билигин кинилэр туох сиэллэрэ аны? Эдэр дьоннор ынах көрүөхтэрин баҕарбаттар. Эпикитти Эһиги биһигин оннук улаатыннарбыккыт дии. Ынах эмэһэтин көрөөччү буолуоххутун баҕараатта диэн, саах күрдьээччи буолуоххутун баҕараатта диэн. Уонна билин тиэрэтин аны таһайан сылдьаллар диэбит курдук. Эдэр дьон көрөр киһи ох диэн. Оннук Төрөбүтэр киирбитин кэннэ, конечно, оннук хайыылар буоллаа Even in America there are depressive regions. Оннук баа буоллаа дии, бааллар. Бааллар буоллаа дии туох дьадаҥы куораттар, дьадаҥы дэриэбинэлэр туохтар нэһиилэ үлэ просто этэбин дии эмиэ американецтары сирдэрин сирэ оһох оҥортообуттар. Кып-кыракый маннык сирдээх дьиэлэрдээхтэр. Кып-кыракый. Онно тугу да олордору көҥүллээбэттэр аны. Ону хайыыллар ол дьоно просто деградация эрэ буоллаайы. Америка олох урут уруккаттан оннук дьаһаммыт. Ол Россия билин оннукка баран эрэр ити. Сирдэри иһин барытын бэйэлэр улахан туохтар корпорациялар баайдар туох миллиардердэр ылаары уонна. Эмиэ инник бары куоракка иһимэн баран олордоору дьаһайан. Америка былааска киирдин даҕаны уоруйах буолаҕын. Эс, оннук буота Виталий Васильев сыыһа толкуйгун дьоҥҥо хайаама хэп оннук буолбатах. Үчүгэй дьон баар буоллаа Просто просто үчүгэй дьон былааска барбат. Ити эн курдук ити толкуйдуур диэбит. Киирдин да уоруйах буолаан. Уорбакка үлэлээһэт үлэлэххэ подахтатын да Хайдах просто этэмин былааска инник хитрожопые эрэ киирэллэр да хайдах да. Былаастаах диэн эмсэҕэл эмсэҕилэтэр кыахтаах киһи, мучуй гынар кыахтаах. There is a job. Village salary is low. Дэриэбинэ хамнаһа кыра диye. Да, биирэ этим, онно ти хаччыны хыссан бүтүн диибин дии. Хамнас кыра дии диигит хайыгыт туха надо хаччы. Кудан гара. Просто эти культ денег диэн. Киинэннэн тугунан барытын төбөбүтүгэр дэлби вбивайдаабыттар культ денег хаччы туга хамначчыта диэбит курдук буола хаччы хаччы дии дии дьэ хаччы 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 дии дии билин киһини да өлөрө өлөрө курдук өлөрө өлөрө да сылдьаллар диэбит курдук дьоннор буолах да ону токуйдаан ол дэриэбинэҕэ сөпкө дьаһанан хаһаайыстыбалаах олордоххуна спокойно олороон буоллаай There is another Саха voice диэн тугуй бу атын саха куолаһа диэн диэтим да All leave the city for the village is the end. Game over. Оннук по дэриэбинэ эстэн эрэр дии диибит онно билигин хайыыбыт. Тоҕо диргин бары куоракка көстүүбүт ол иһин. Зато оҕолорго хаалар буо. Ты чё? Туох хааларый? Туох хааларый оҕолорго? Come to Canada. Come to Canada. Тоҕо Канадаҕа ыҥырдыгыный миигин? The Europeans are moving the cost of civilization increase. Абитура өйдөммөт is useless in this life. Үөрэх туһата суох билигин бу олоххо диэбит. Оттон мин оннук курдук көрөбүн. Особенно оскуола тугу эйин система барыта. Это же система, система. Барыта ол токуйдаабыттар ити оскуола эйин барытын киллэрбиттэр уонна барытын дьону сымыйа именнан үөрэтэллэр оскуолаҕа туһата суох олоххо туһата суоҕу үөрэтэллэр оскуолаҕа буолах да химия там физика формулалар туохтар дьиҥэр математика суруйуу ааҕыы уонна чэ туох эрэ бу география сири-дойдуну уонна тугу историяны үөрэтии хэп гыныа этэ буолаабыт да ону Просто тебе оскуола диэн мин эмиэ туһата суох диэн. Блин, манна, кстати, Америкаҕа эмиэ тренд өйдөнөн дьон ол эттим дии дэриэбинэлэргэ көһөллөр уонна оҕолорун бэйэлэрэ үөрэтэр буолбуттар. Homeschooling диэн ааттыыллар. Homeschooling манна олох популярнай буолан иһэр. Уонна билигин дьон өссө өйдөнөн бile оскуолаҕа аһара дьиикэй, аһара туох маннык пропаганда бара турар ЛГБТ пропагандата ону сөбүлээбэттэр бу дьоннор консервативнай көрүүлээх дьоннор онно оҕолорун оскуолаттан ылан дьиэлэригэр үөрэтиэхтэрин баҕаралларын көҥүллээбэттэр даже сорох штаттарга прикиньте Россияҕа эмиэ улаханнык көҥүллэммэт буолуохтаах ити ити барыта тиһитэр дии дьону оскуолаҕа үөрэтэн үлэһит оҥортуллар өйдүүгүт үлэһит системаҕа үлэлэһит Ол иһин манна ол сирдэ улахан сирдэнэн хайаан дьоннор дии олох кыахтаахтык олорор дьоннор оҕолорун бэйэлэрэ үөрэтэллэр. How many Sakhas are there in Vancouver? Ванкуверга билбэтим ээ. Үрүҥ омук кыахтаах омук. Ээ чэ, сайгалаан бүт. Тоҕус хампа ардыгар сирдээхпит гынан баран убайдарым документ оформляйдаабатахтар, сотору бэйэм ааппар суруттарарым буолуо. Суруттар, суруттар сразу бу, бу быйыл дьэ суруттар бу ый иһигэр түргэнник оҥотторо оҕус онуккун. Таах онтугуҥ атын дьоҥҥо барыаҕа. Бэйэ астаах автономнай буолуохха наада. Оннук буоллаа дии. Оннук буолар. Оннук-оннук сөпкө этэҕин бэйэ ону этээхтигин бэйэ астаах бэйэҥ бэйэҕин автономнай кырдьык дьэ дьиҥнээх туох буолаҕын оччоҕо көҥүл Так, cow meat money selling cows milk for meat in the village. Мм. Харчы туохха да эйиэхэ диэн жесткай. Харчы туохха да нот эйиэхэ диэн жесткай диэн тугутуҥ. There is a lot of fun. Oh, seeing the Christian proverb. Sakha diaspora in America. How can we say you are me without money, material world? Россияҕа ЛГБТ диэн суох. Россияҕа ЛГБТ диэн суох. Диэн диир кыахтаахпын. Уонна бүттэ. You want to study, you can join the government. Far Eastern Healthcare би тураллар сир баара. Дальневосточный гектар биэрэ тураллар. Аха, ону ылан дьон ылбат эбитчи тоҕо Тоҕо ылбаттара буолуо? Ай, онон инник доҕоттоор. Чэ, оттонно бүтэр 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 инибит ээ. Чаһыыр аатта да 11 аҥаар буолла миэхэ. Туктааһын да бараары гынна. Уонна биири хатылаан эрэбин быһыылаах уже. Онон түмүккэ этэбин дойдубутугар төннүҥ саха сиригэр толорооччулар дэриэбинэлэргэ дэриэбинэлэргитин хөргүтүҥ хаһаайыстыбата тутуҥ булгуччу ынахтаныҥ туохтаныҥ ынахтаныҥ оҕуруотта үүннэрин хайааҥ үлэлээҥ сиргэ уонна оҕолоргутун сахалыы иитиҥ, үөрэтиҥ, сахалыы саха тылын сөргүтүҥ уонна кэнник диэн этилэрдээхпин мин. Уонна сайда сайдыы хайдыы хайдыахха диэн бүтүҥ сайдан сылдьабыт уже настолько, насколько можно хайдан сылдьабыт. Олохтон хаалабыт дуо инди санаамаҥ, ол дэриэбинэҕэ баран дэриэбинэҕэ сайдан олоруохха сөп. Барыта баарбыт билигин условия септик оҥостон хайаан да благоустроенный дьиэлэр билигин дэриэбинэҕэ баалларбыт. Оннук курдук оҥостон олоруҥ ээ. Уонна кредит кредитка кииримэҥ олох кредиттан босхолоно сатааҥ уонна по средствам олоро үөрэниҥ. Төһө хаччылаахытый ону тратить гынарга холобура уонна уурунарга үөрэниҥ бүттэ. Онтон атын туохтан аатыах иэскэ киирэ-киирэ уйуммат туоххутун ылынымаҥ, ыксаамаҥ туохха даҕаны холобура һууһуп билигин наада диэбит санаабыккын ыксаабакка хаччы уурунаҥҥын ылыаххын сөп буолтун ылыаххын баара буолхына. Кредиккэ киирэ-киирэ ылымаҥ диэн этэбин, кредит хаччы мээнэ ылымаҥ. Хаччы һуох диэн бүтүҥ, хаччылааххыт бары, үлэлээххит, хаччыгытын хатаан туттубаккыт просто. Это инник, инник этэрдээхпин. Ороскуоккутун кыайан уйуммаккыт, мээнэ-мээнэ тратить гынаҕыт, конечно, хаччыгыт оччоҕо һуох буолара бүтэр һуох буолар быһа буоллай. Not much support is hard for a small nation. Is, is your grandmother from Малыкай? О, мин эбээм Маалыкай буолбатах. Кэр, кэргэним Маалыкай. Наши all Sakhas take a hectare of Okhotsk Sea. Охотскайга хэрила сылдьаллар. Саха сиригэр оттон тоҕо ылбаккытый диэх баар дии Тоҕо саха сиригэр ылбаккытый? Where are you from? Комптоҥҥа три баарым дуо? Туох диэбитиҥ тугу? Where from диэн хайдах Бүлүүттэн дьон. Дьонун ситэрбиттэрэ буолуо, атаххын суунан баран утуй диэн. Дьонум уохтара мин, кстати, атын штакка барбын, Флоридаҕа барбын. Oh my, Саха have a hectare in Сахалин. Саха. А, арба. Эмиэ даҕаны сөп эбит. Охотскайынан, Сахалинынан гектар ылар ылан урукку саха сирдэрин төрү хөргүтүөххэ сөп эбит. Эмиэ да сөп хамсаныыбыт. Гынан баран сахаҕыт сирин умнумаҥ олох саха ити сиргитин бэйэҕит дэриэбинэҕитин сирдэ ылан олоруҥ кырдьык даҕаны. Чэ уруккута барыта саха сирэ этэ буоллаа дии. How many Sakhas are there in America? 500 чайын киһи баара ол Америкаҕа билбэтим ээ. Тыһыынча иһинэн киһи быһыылаах. Ээ, чэ доҕоттоор, ити курдук этэҥҥэ илдьиҥ уонна доруобай туох үчүгэйдик аһааҥ, эттэ иһиэҥ, сыалаах эттэ дэлби, үүт, үүт ас сиэҥ, минньигэс аһылыгы мээнэ иһиэн бүтүҥ, химикат ол-бу туохтары аргы мээнэ иһимэҥ, вообще иһимэҥ иһин диэбэппин, то просто мээнэ налегайдаамаҥ аргыга уонна эмп хааланан бүтүҥ, эмп иһэн бүтүҥ. Ыарыы бэйэтэ ааһар доҕоттор. Ону билэҕит да арба. Ону билэр этигит дуо? Билигин киһиргээбэппин биһиги эмп испэтэхпит хаһыс да сылыгар барда. Биһи ыал. Организм барытын бэйэтэ кыайар. Кып-кыракый грипп, тумуу буолла даҕаны эмп иһэн бүтүҥ. Красноярскай миэхэ эрэ, оннук аһаа саха эрэ. To your voice. Oh, I want to go and sit and listen to your voice. Истэ олоруохпун баҕарабын диэтиҥ быһыылаах да. Элбэхтэ эфирдаа диэтэ. Таһа эфиргэ тахсыахатаабыт киһичэ үчүгэй стрим буолла. Эйигин олох Каченач либерал дии санаабытым нормал такой эбит. Эс мин оконченный либерал диэ. Заебал. Ох, ох, оннук буолуохпун. Киһини ыраахтан көрөн олох атыннык көрөххүтүн сөп кырдьык аһаа. Оннук баар. Биир биир посттан, биир стористан киһини маннык вывод оҥоро ааспат буоллаххыт буотахта. Саха is an outlet to the whole world. Сахалин, Саха сирэ. Саха Илин диэн аһа Камчатка, Саха сирэ. Thanks. Thanks, don't suck. Диэн тугу ыаддьыма диэтиҥ да тох диэтиҥ. Чэ ити курдук доҕоттор. Өссө эфиргэ тахса дьиэҕим уонна өссө эмиэ араас теманы ырытыахпыт. Этэ буоллаа дии курдук. Эмиэ санааларбын инник этэ туруоҕум. Этиэхпин баҕарабын. Хаманык сахаларга тиэрдиэхпин баҕарабын эбит дии санаабытым. Ол иһин таҕыстым бу. Дьиҥэр мин бэйэм биллим уонна кимиэхэ наадыйбаппын диэн олоруохпун эбитэ буоллаа. Ну, тоҕо эрэ тиэрдиэхпин баҕарабын. Баҕар ол кырдьык туох эрэ хайыыра буолуо диэн толкуйдааммын. Ити курдук, they say that the American mentality is similar to the Sakha. Is that true? Билбэтим. Американецтар манна большинство туох баҕайылар үөрэҕэ үөрэҕэ Оттон мин эмиэ буолса дьонум бардан билигин оскуоланы үөрэхтээбит үөрэммит дьоннор билигин тугу да улаханнык билбэппит тупойдарбыт диэбит илиинэн үлэни сатаабаппыт хайаабаппыт ол курдуктар эмиэ манна американецтар американецтар өйдөөх баалар дии санаамаҥ уонна оннук буолбатах мин американецтарга үлэлии сылдьабын бииргэ алтыһабын хайыыбын. Көрөн билэн этэбин эптэ. Биһигинтэн туох да уратылара суохтар, өйдөрө суохтара. Оннук үрдүк таһымҥа иҥэн дьыбаттар. Биһигиннээх акаарылар да диэххэ сөп орохторун. Мөлтөхтөр да диэххэ сөп. Онон ханнык да омугу хайаан бүтүҥ диэх мин баҕарабын. Боготвори гынан эйин диэбит курдук. Кимнээх оннук өйдөөхтөр хайаахтар Америкалар да буоллуннар, кытайдар да буоллуннар, кимнэр да буоллуннар. Бары кимнээҕи да инник санаамаҥ. Көрсүөххэ дылы. Чэ, чэ курдук. Покаларын көрсүөххэ диэри. Бүгүн нууччалар иин киирбэтилэр быһыылаах. Ааска нууччалар иин киирэ сылдьыбыттара. Билигин киирбэтилэр быһыылаах. Элбэх киһи көрдө. Скриншот таһаарыаҕым Инстаграмҥа сториспар. Ааспыт эфирбэр кылгастык эфирдаахпар да тыһыынча көрүү буолбут этэ диэтэ. Киирэ тахса манна кырдьан тыһыынча киһи көрбүт этэ. Билигин в моменте сүүс сүүрбэҕэ тииһэр тайм быһыылаахта киһи одновременно көрөөччү элбэх дии аны а так билин көрүүтэ явно хаста тыһыынча буолбут буолуохтаах уопсай көрүүтэ. Чэ инник курдук да үчүгэй баатык бу онно ким эрэ эттим дии ким эбит бу прямой эфиры маннык бысталаан рилс оҥортуон шорт оҥортуон баҕарар буоллаҕына миэхэ биллээриҥ эрэй чэ ити курдук ханан арахсар этэй да манныкпыт так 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 үчүгэй баатык. Are you sure you want to stop streaming? And